E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Loto loto loto! Despi gana! Loto loto loto! Weganan di Kòrsou! Loto loto! Ku loto di dia! Loto loto loto! Zodiac Big Four! Loto loto loto! Instacash! Loto loto loto! Ban gané! Loto sinku! Kue! Katochi one off! Kue! Multi X Lucky tres! Kue! Mini Mega ku Mega Plus! Kue! Kòrda bo bomba online tambe no! Fácil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestel e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira ta esun ki bo ta mira. Iertec so tinele. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous 3 cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Un, dos y un, dos, tres y. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dealnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Ban pa e kaya djabièrnè awor, 30 januari, ambiente karnavalesko komo tambe multikultural. Ta bai tin DJ Devlin komo tambe DJ Elly i tambe DJ Esso Villa, Rincon Boys, Azúcar i hopi mas. Yega den Kaya Grandi djabièrnè awor pa seis or di atardi. Drink responsible. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bo purbe caba? Abo loco pa dale! Wendy's su chicken tenders masha crispy mes Cu cinco diferente saus e pecoy ta di mes Taki bo sa di e sweet chili scorching hot honey mustard sauce Honey barbecue y e signature sauce Nobo nobo na Wendy's chicken tenders di Wendy's Sa cu tin cu purbele saus e coy pa mi wak Dip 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 Wendy's chicken tenders Bin purba bo saus faborito, obvio ta Wendy's. Share your Pringles Carnival moments y gana doshen dollar tur siman! Eat Pringles, taste nice así. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share your Pringles in this bacchanal. Share your moments. Enterprises. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana doshen dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Sinti energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Bo a tende kaba di e ganga di diesdos 75 sopa combo na Subway? Ganga. Di 28 di januari te ku 3 di februari Subway tin ganga. Kies un di e seis diferente 6-inch subs, bo cookie favorito plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa diesdos 75 so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken, barbecue rib melt y un chickpea quinoa. Probecha di Subway su ganga di diesdos 75 sopa combo. Pasa awe mes! I pidi pa bo ganga. Ganga. Durante Carnaval, percura pa bo keda bon hidrata. Bishita Web Aruba su kavel na playa pa refill bo boter di awa gratis! Gotito ta warda bo na Kavel Vondelaan seis, dianan di parada di mucha, prome di februari, Lighting Parade shete di februari y parada grandi dje sinku di februari. Awa! Bo motor pa Carnaval! Shon un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá. Nos ta desea bo un bon fin di siman. For di awor ki kaba tráfiko den playa un ta koi papia mes. Bo mes sa, ban bek kaya ta sera kaya fo'i mainta fo'i dia promé kaba bo por pasa den kaya. Despues tin karnaval pariba ya tambe e parada nan ta sera kaya ya banda ke men ruman playa ta un desaster. Te meun hendenan ku ta organisá ko ta nan ta sera ful kaya grandi, bo por drenta un kaminda pa sali otro kaminda, tráfiko ta pega, anyhow, segun nan e ta bon. Ke men nan ta sera kaya paso atardi seis or tin un evento. Anto ta sera tur e adernan ku tin. Mi ta komprendé bo por sera un kaminda, bo por sera un kaminda, kaminda ku tin por taba arma un ko, pero bo por sera tur. Djayer a kaba di kaminda será. Mi ke men, mi ke ban ta serio si hombo, ban ta serio ku e konan aki si. Pero anyhow, ta bosonan maneho, si bosonan ta kere ku esei ta bon, despues nan ta sera full Vondellaan, Adriaan, Vondellaan ei a banda full, tur ader será. Pasobra tin parada di mucha, mi ta komprendé un be pa aña. Anto e ora ei ta kon nos por move den playa? Splika mi. Trafiko ta pega tur kaminda, shownan. Bo ta sebe bo ta haya mi amigunan tambe pará akinan den kaya, akinan den kaya Betico. Naturalmente nan tambe tin trabou pa hasi pa fèrf kaminda. Nan tambe ta sera ku pion. Anto e ora ei splika mi kon bon organisá e pais aki ta. Kaminda tur ta traha bruhá. Un aya banda, un aya banda ta sera kaminda pa parada, otro ta sera akinan pa aktividat den playa. Nos amigunan ku no sa ku tin nan trabou pa hasi pinda kaminda tambe ta sera nan partis pasobra nan no sa. Anto e ora ei splika mi Aruba kon bo tin ku kore den playa pa bo yega kaminda bo tin ku yega. Splika mi. Wèl e ora nos tin ku buska un helikòpter pasobra asina nos tin ku bai move awor. Nos tin ku dra nos tin ku bula ku helikòpter pasobra ful kaya ta sera tur kaminda bo tin ku trafiko ta pega masha mahos mes. Pero anyhow laga mi no konsumí pasobra ta fin di siman kisas aki rato mi ta wak kon mi ta bai. Enjoy mi, ya, asina mi Ender. Mane bo di. Mane Ender a mustra mi awor kiko mi por bisa bo, asina mes. Pero laga nos ranka sali, shownan. Tende, Gloria ta habrí i ta warda bo. Bai relax. Einan di kaminda será. Einan kaminda ta habrí, parke lot amplio, bin kome na PF Chang, bin kome na Olive Garden, pizza pizza, ice cream, e ta habrí. Aktividat, pelíkula pa mira, muchanan por hunga den stay and play, Starbucks bo por dal bo kòfi ku bo te òf algu, bo mes sa, algu dushi. Let us eat pizza pizza ice cream tur tey yega pasobra eynan no tin dolor di cabes na Gloria ya bo sa tambe Taco Bell tey pa bo soft taco hard taco quesadilla tur tey esey ta taconomicos tambe tey come bon paga menos esey ta pa menos cu seis florin barica yen corazon contento na cualke un di e Taco Bell nan ha weekend aki nos ta completo tambe Ritz tin su special merdia yega awor cu pasa cuminda cayente prepara ta warda riba bo. Tur merdia tin un special. Den dia tin desayuno, pastechi, tur go. Atardi tin basket, hamburger, batata y e super ta henter dia. Pasa Ritz. Urataka Center, nan tin cuminda awor aki merdia prepara. Nechi pa bo lunch. Tambe bo ta haya e pizza e e chicken wings. Bin un rato, pasa na Urataka Center, nos ta warda bo e e e bucket di serbes bon friu tambe t'ei. Figo na Dakota, pega ku Ritz na Dakota. Einan e ta situá. Anto bo mes por krea bo mes un pasta. Bo tin gana di kome pasta ora aki? Bai Figo. Bo tin gana di kome pizza? Bai Figo. Te ku anochi nan ta habrí. Terras Bar and Café ta habri sinkor. Ayera ta tabata un lokura total ku e ambiente di karaoke. Awe, Terras Bar and Café ta warda bo sinkor djatardi pa bo hasi bo happy hour einan di sinku pa shete i bar di kushina pon surtí. Red Fish, ariba Sasaki, bins dal un sopi piská, un kalkó krioyo ku tambe ta warda bo. Bin un ratu, para bo outo, baha kome den Red Fish un bon piská, kabaron, piská kora hent'é, tur hasá poní den botayo. Aroneis Food Express ta keda den Lifen. Sí, djesun florin ku sinkuenta sen, bo kuminda ta warda bo. Wendy's, Wendy's t'ei, shet tornan ta habri, desayuno di bèrdat. Tambe awor mèrdia, chicken tenders ku diferente tipo di sous. Tambe sandwichan sabroso, baked potato, salada, galiña hasá, tur ta warda bo na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Bo kier un nasi goreng special? Ha, bo ta kòrd'é di tur tempu, sinkuenta aña Kowloon tin. Anto tambe bo kier un cut small, chicken cut small, bo kier un roast chicken Chinese style, bo kier un roast un un pork chop Chinese style, tur ta warda bo. E fried rice nan ta warda bo na Kowloon. E dining room ta abrí, pero bo por yama tambe, 582, 49 50, hasi bo pedido. The Grand Fish. Ta warda riba bo dilanti Seaport. Bo tin gana di come un bon pisca. Bo tin gana di saboria un arroz de mariscos. Bo tin gana di saboria un salmon. Bo tin gana di come come cabaron. Of tambe surf and turf, appetizer di mussels y tur e cumindanan sabroso di lama, The Grand Fish tine pa bo. Subway, eat fresh, eat healthy. E ganga ta on te cu dia tres, diesdos 75, bo ta haya bo sop, bo ta haya bo cookie y bo coy bebe. Ke men, ganga tin. Yega na cualke un di e Subwaynan, eat fresh, eat healthy, cu Subway. Café Marily, cuminda crioyo, net despues di e retondenan, ora bo pasa Santana na di playa, bay come bo soba Rubiano. Marina Pirata ta abi seis ora we tardi. Famia Donker ta warda bo. Man habrí pa risibí bo, hiba bo na bo mesa pa bo saboriá un bon piská. Sí, esei ta na Marina Pirata. Seis or awe tardi nan ta habri, ke baha di solo nèchi asina aki, sintá riba e pir, rondoná di piská, pasa ratonan hopi hopi dushi mes. Oxygen Cocktail Lounge ta warda riba bo. E ta keda pariba di e post di ambulans. Nan ta habri awo ku nan special merdia pa bo pasa saboriá. Tambe atardi, bin dal un koi bebe. Ta fin di siman. Pasa un rato. Dushi aya na Oxygen Cocktail Lounge. Kentucky Fried Chicken. Epa! E galiña di mas dushi na Aruba ta di Kentucky Fried Chicken. Nan ta warda bo na Kentucky. Bai saboria bo Kentucky. Ah, share taste. Tur esei por. Ku Kentucky Fried Chicken. Nan tin e two piece strips tambe ku batata i refresco. Diestres 95. Probecha! Kentucky ta warda bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. 50 mil eldu! E premio ta ranka sali ku loto di dia. Loto sinku pa mañan djasabra, 130 mil. Mini Mega Plus, 900 mil eldu. Esei ta ku Mini Mega Plus. Hunga bo wega di katochi ku Lucky Tree. Dale multi X riba dje, multipliká e premionan ora bo gana. Hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí, mashin mes ta saka e ganadó. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt na Aruba ta Marichi Printing na Gasparito. Nan ta warda bo. Tur size di shirt nan tin, tur kolor di shirt i kantidat ku bo ke i nan ta print loke ku bo ke. Bo a prepará bo kavel? Wèl, bo ke pa tur hende ta bisti ku nan shirt durante e aktividat di karnaval aki? Na bo kavel? Awèl kla bo ta! Bai Marichi Printing, 586 8989, Eden Garden tin bo special awo bèrdia. Nan ta traha kuminda kayente, tende? Nan ta prepará kuminda kayente pa bo saboriá. Esei ta Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Nan ta warda bo na Eden Garden. Sí, awo. I mainta nan ta habri ochor ku desayuno, kofi etc. Hardcore, sinkor nan ta habri. Bin train, tene bo kurpa den kondishon, te ku dies or di anochi nan ta habri. Bira miembro awe. Bingo Aruba, tur djadumingo abo ponga bingo entrante diestres di februari, e ta di mucha biana si, nan ta ranka sali ku nan wega di bingo di karnaval. Hopi plaka den wega, hopi hende ta hunga bingo. Serbes Balashi, serbes di karnaval. Tapa kòrá, ha, kumpr'é, pa bo sinta rustig den solo, sabori'é bon friu, I mira bo parada manera mester ta. Pringles, e chips di parada, e chips di carnaval, tur bo ta haye diferente smak nobo ta riba mercado. Busca di bo pa bo sinta bo parada y saborea bo chips. Bateria Duracell, e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e cuminda pa bo mascota. Fresky sta pepushi. Dog chow ku puppy chow ta peka cho. Asina ta, busk'é den tur supermerkado, bo ta hañ'é. Prolift, Forklifter i Pallet Jack. Bo mester di dje pa bo traha den bo warehouse? Bin wak nan nobo nobo den nos showroom aya na Eagle Bowling. Laboratorio familiar, Laboratorio akreditá. Tèsten di sanger ta masha importante pa bo hasi. Anto ora mi kier rekordá bo pa bo pasa na laboratorio familiar hasi bo tèsten di sanger ku ta masha importante. Sí, tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur esei tin na laboratorio familiar. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen tin ambiente tur dia, te ku tres or di siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman, pa foti un trùk pa bo no bai kas stoma bashí. Foodfed i Birkenstock tambe ta ei pa bo. Foodfed i Birkenstock ta warda riba bo, anto mi kier recorda bo mesora cu na Foodfed i Birkenstock bo ta haya e sapatonan confortabel pa bo pia, slof, sandalia, sapato, Birkenstock tambe, Hush Puppies, Capris, tur e sapatonan aki bo ta haya na. Fin Comfort tur bo ta haya na Birkenstock Store, LG Smith Boulevard. Anto Backstage Salon ta un yu di Foot Fetish Birkenstock, Dòkter Henriquezstraat. Anto einan ta hasi manicure, pedicure, facial, etc. Etc. Anto no lubida riba Island Finance. Island Finance kier acorda bo cu nan tin un prestamo pa bo pa asina bo carnaval ta completo. Of bo ta bay biaha, of bo ke bay hasi algo, bo ke mester cumpra algo nobo den e aña nobo aki, of Bo mester hasi decha bo kavel of bo roodpies, awel e ora ei buska bo prestamo na Island Finance. Nan ta ei ku mil amor pa yuda bo ku suma di plaka. La Moderna pa kus di pueblo, paña pa henter famia. Si abo tin gana di bisti bon, awel e ora ei bo tin ku bisti bon ku pañanan di La Moderna. Ta pa kus di pueblo ta, pa kus di pueblo. Nos ta warda bo. Bin, bin buska bo shirt, bin buska bo pañanan konfortabel, bo bermuda, tur kos pa bo wak parada. Bo flus, kamisa, dashi, pa hende muhé tambe tin tur tipo di paña pa tur okashon. Sapato pa dama, sapato pa hende hòmber, sapato pa mucha, tur ta warda bo na La Moderna kaminda Chipi Chipi tene. Benchi Pictey ku su koleganan kla pa tende bo. Wingtun Home Center tambe ta warda bo. Wingtun tin muebles, sí, tur tipo di muebles. Dene bo ta subi trapi, bo ta bai mira kuantu muebles bunita Wingtun tin pa abo pone na bo kas. Sèt di sala, sèt di komedó, sofá, kama, kashi pa tur, pa kamber, pa pa kushina, pa baño, pa sala, tur kos ku bo mester, spil, kuadra bunita, asesorio pa bo dòrna, tende, bar di kwartstone, marmer, granit. Bin un rato no, pasa na Wintun. Anto bo sa ku bo por paga poko poko no, nos no ta kobra interes. Nos no ta kobra interes. P'esei Wintun ta ei pa bo. Tambe, kòrda ku nos tin tur tipo di weya, kòrtina pa baño, tur kos pa kama. Bo no sta warda bo. Bin un rato na Wintun. Cool Squad, San Nicolas ta keda. Airco nobo bo mester? Bai Cool Squad. Einan bo airco ta. Airconan double condenser pa asina fria bo kamber manera bo kier. Bon bon. Asina ta buska di bo, e Aux ta warda bo y tambe e Boreal ta warda bo. Candle oil, e miho azeta, e boter kora tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle oil, Candle oil. Zeta boter kora tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. Bekwee Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra y premionan bon bon paga. Esey ta Bekwee Lottery. Tambe corda Ecotec, baki grandi pa haci limpieza rond di cas, barinan pa cas, barinan tambe pa comercial, nos tin nan pa bo na Ecotec. Auto car, auto nobo bo ta buscando? Bo ta buscando un SUV, un sedan, etc. Awel, Auto Car tin e vehiculo aki pa bo. Bin Auto Car, bin busca bo auto nobo, nobo awe mes. Campeon Self Service ta warda riba bo. Tende, nan tin pa bo e mulato. Dushi homber, un bon mochi mulato ta suficiente. Sí, na campeon tine, nan tin conofes, picuda. Tambe bo ta haya pisca cora di plato. Tur esey tin nan pa bo na campeon. Nos ta warda bo na Campeon Self Service pa asina abo, pa abo Busca bo pisca. Siboya pica tempera, banana, nan ta bene frio, pan dushi tambe t'ey. Ma ainda bo ta heba bo pastechi, kroket, hamburger, ham and egg. Pasa campeon. Y e frio tambe t'ey, frio crioyo, no? Frio nan traha na Aruba. Masha dushi men nan ta. Smart Systems tin e alarma, camera di seguridad pa bo cas, pa bo negoshi, pa bo biba trankil y den seguridad. Ora bon, nan tin patruyanan tambe riba caya cu ta yega mesora. Nos tin mas patruya cu cualke guardia polis. P'esey, Bira kliente awe di Smart Systems i disfrutá di e servisio ku nan ta duna e komunidat di Aruba. Oxi Plus t'ei pa bo, kòrda bon, Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida. E ta kontrolá bo kolesteròl, bo preshon di sanger, triglicerides, bo suku, e ta e ta hasi bo bista mas fuerte i tambe e ta tene bo kurpa fuerte kontra grip etsetera etsetera. P'esei Botika Santa Cruz, Botika Dakota kumpr'é. Kumpr'é i nan, i tin chèns di gana premio tambe. Kooiman, arma bo kas paden i pafó. Esei ta ku Kooiman. Kòrda bon, Kooiman tin un katalòg ku awor aki ta riba merkado, kaminda bo ta haña tur loke bo mester pa bo kas. Bai busk'é, wak e katalòg, bo ta haña preis i bo ta haña tur kos den e katalòg aki. Nèchi katalòg i kòrda tambe. Ku na Kooiman nos tin tur loke bo mester pa bo parada. E tent, e stul, e grill, bòt di gas, ke men pasa un rato nos ta warda riba bo aya na Kooiman. E restaurantnan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport. Tambe bo ta haya, si bo ta desea, Aki Café de Plaza. Un mainta bo a pasa desayuná na Café de Plaza. Tremendo desayuno nan tin pa bo, brother. Tremendo. Tambe bo por pasa na Ke Pasa aki mes. Bin lunch awoki na Ke Pasa. Bon kuminda tambe tene. I dinner tambe si bo ke. Un lugá cozy pa bo sinta kome den pareha tambe si bo mester. Òf ku un amistat spesial pa dia di San Valentino por ehèmpel. Tambe Bo por bai den área di hotel, bo ta haya Sopranos, bo ta haya Salt and Pepper, Fishes and More, bo ta haya Fishes and More i tambe bo ta haya ademas di Fishes and More, bo por haya tambe Tango. Tur esakinan ta restaurante di Wine and Dine. Si bo bai un tiki mas pabou, Hadicurari tambe ta ei ku bon piská fresko pa bo, no? Hadicurari, sigur no? Tambe bo por probechá bisa nan, bisa Yaco òf Janella prepará pa bo un Ceviche. Tremende ta. Of tambe bo ta bai na Mumba, tambe ta un dushi luga pa bo pasa ratonan dushi ku desayuno, lunch, dinner. Ta bai tin brunch tambe e dianan aki. Te men probecha. Airtec t'ei pa bo. Airtec, airco nobo na playa nos ta situa. Pasa buska bo airco nobo nobo aya di Airtec. Airtec, si. Airtec t'ei pa bo. Anto. Bo por yama 583 9944, nos ta duna bo e servisio, nos ta bin trese airco pa bo tambe. Anto, bo ta paga e airco ora ke yega, no? Bo ta swipe of bo ta paga cash. Esei ta servisio tambe di Airtec. Apex ta keda na Barcadera, si, na Barcadera ta keda. Nan tin cement fresco empaketá na Aruba mes pa bo trabou di construction. Bloki, paver, santo, tur t'ei na Apex. Post Aruba NV. Kora bon ku Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania. 592 08 04 ta e number di telefon. Blossoms Restaurant ta ei pa bo. Blossoms Restaurant, kora bon, nan bo por reserva pa bo por sinta kome na e mesa di teppanyaki. Dushi hombo, dushi luga pa bo sinta kome. Esei ta Blossoms Restaurant ku ta warda ariba bo. 586 3388 ta e number di telefon. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i ta mas importante. Dikon? Pasobra abo ke pa bo vehíkulo wòrdu drechá. Pero bo esei sosodé, bo tin ku yama un seis sinku ora bo ta envolví den un aksidente. Kos ku bo no ke, pero ta kone ku ta pasa. Ante ora ei, yama nan, un seis sinku. A to Z Roof and Home Restorations. Problema ku dak di kas, dak di negoshi? No ta problema. Nos ta traha dak, nos ta drecha dak, nos ta kita dak, pone dak, pero no kualke dak, tur tipo di dak. Trabou di construction tambe nos ta hasi pa bo. Yama nos na shete kuater un, kuater ocho dies. Esei ta nos number di telefon. Atco Heavy Equipment. Bo mester santo, anto santo aprobá. Ok, aprobá pa bo trabounan. E santo aki ta santonan aprobá pa pa akreditá pa bo usa. Atco tine pa bo. Yama nan y si bo mester pa move un container, nos tin equiponan pisa pa rosa tereno, basha edificio abou, tur esey nos tin pa bo. Office Systems ta e supermercado pa tur cos di oficina. Ordeners, pen, potlood, markers, neat machines, etc. Anyhow, kico cu pasa den bo mente cu tin di haber cu oficina, bin cana den, bo ta mira conan cu bo tin mester. Tambe na Office Systems bo ta haya e stoelnan di sit on this pa cuida bo lomba, Sintando oranan largo trahando, tambe bo ta haña desk, tur esei nos tin pa bo. Aruba no lubida riba Nagico, si, ku t'ei pa bo. Nagico, si, Nagico t'ei pa bo. Sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, sigur di bida, sigur di entiero i tambe sigur di biahe. Kòrda bon, den karnaval nan tin e Carnival Scratch. Bo number di polisa, bo ta bai riba nan Facebook page, bo ta hinka bo number di polisa, anto bo ta scratch i bo ta gana premio. Bon di gasolin, Diferente premio bo ta haya einan. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Nan tin wiper, nan tin tapa di wiel, nan tin tapijt pa auto y hopi cos mas nan tin pa ofrece e comunidad di Aruba. Nan tin tur cos pa laba auto, nan tin bateria, nan tin taira. Pasa un rato cerca nos, nos por order pieza, nos tin tur cos pa service bo auto. CarQuest ta wak riba bo na Piedra Plat. Banda di Eden Garden. Fast Ticket Branch, Packages 24/7, pariba di Wendy's Boulevard, ta kaminda bo por kumpra bo ticket. Bo ta bai biaha? No ta problema. Nos ta bende bo e ticket. Nos ta bende bo e ticket pa bo bai hasi bo biahe trankil. P'esei mes Fast Ticket den branch ta warda ariba bo. 583 5353 si bo tin mas, bo mester sa mas kos. Ecogas, e bòt di gas chikito ta di Ecogas. Ecogas ta bende bo e bòt di gas chikito pa asina abo por hasi bo barbecue, bo kushiná, etcetera, etcetera. Pasa na pasa na Ecogas, na Tanki Flip of na San Nicolas y busca bo bòt di gas. Bo no mester ni bafi auto, paga na bentana, nos mes ta saka e bòt bashí y pone e bòt yen pa bo. Tambe mi kier acorda bo ariba Campeon bia mas, e frionan sabroso t'ey y e piská pa bo kushiná weekend aki tambe ta warda bo, picuda, konofes, mulato, piská kòrá di plato, filet di piská, chicheibi, tambe na mochi, tuna na mochi, ke men tur variashon di piská bo ta haya na Kampion, nan ta warda bo. Laga nos ranka sali un biaha mas, no lubida ku na botika na botika Dakota na parokia di Dakota kier a informa bo, atencion tur mayor, esaki ta un informacion cu mi kier a duna bo, cu na e carta aki mayornan cu inscripcion, den e caso aki, pa medio di e carta aki nos kier informa mayornan cu inscripcion pa hobennan ricibi e sacramento di confirmacion binti 26 ta habri. Por pasa inscribi na oficina di Parokia Virgen de Fatima na Dakota for di djaluna diesinco di december te cu djaranson cuatro di februari. Esaki ta entre cuatro y mei pa seis ora y diesinco. Ok, te cu diesinco di februari bo, bo, eh, perdon, te cu cuater di februari bo tin chens. Cuatro y mei te cu seis ora y diesinco, e ta di djaluna te cu djabièrnè. Ok, djaweps si, oficina ta cerá. Esaki ta informacion mi ke a duna bo, pa despues bo bisa cu bo haña lugar pa bo yu um, confirma. Shownan, problema di muher ta cos fastioso. Bo tin un grabacion einan, no? Quebramiento di glas. Ok. Um, awe mo bai Cerro Blanco paso ta tin un tangana basta bon. Un tangana basta bon aya na Cerro Blanco paso den kare di dos or di marduga dos muher ku martiu den man a bin rabia rabia anto destrui un auto e señor no sa ken nan ta. En conoce nan. En tin problema ku ningun hende te asina leu ke sa. Den pasado e problema ku un chines aparentemente pero por de rest esakinan no ta parse chines si. Nan ta parse mas bien muhernan latino. Pero ku lo a bin pa regla kuenta di un kos ku e mes no ta kabi komprondé ta kiko a sosodé. Anto den e kaso aki e señor di bebe ku su yu. Ta bisiño a bin lant'é bis'é ey nan bezig ta kibra bo outo afó. Pero tur kos ta grabá tambe i kinan bo por mira klaramente ku asta un di nan a kòrta su man. Anto Pero awor que nos ta bay pasa un rato. No, no a reza ni un glas. No a reza nada. No a reza ni un ventana. A reza algo, a reza algo. Nan Tres a tala kibra cortada tambe. front, nan a kita e di kibra e windshield, nan a Spiel. kibra e back shield, nan a kibra den banda, nan a corta taira bou. Hopi rabia. Sa kita un cacho cu a haci hopi dolor. No, pero esa mes tu te sei, e, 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 En e, di- so. Yes. E ku su yu. I mean, e, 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 aparentemente e ta bende comida. Sabe ku su comida trempan bai bende. O sea, mi sa sa E spiel tambe bai. Si, kibra spiel, kibra tur. Libra luz di auto, tur kos. No, ta hopi rabia, hopi rabia. Ta hopi rabia men ta. Pero, laga mi wak un rato aki, pasobra mi tin un video kinan kon e koki a tuma lugar, no? Esei ta esun ku nos digo wak. Awak. Kon na kibr'é. Sa ke ta ku un Anto, con sonido, martiu. con sonido y todo. Leo aki. Pone mami. Mande pa, kai mande pa, porque kachó tambe ta blaf. Hasta kachó a blaf. Kachó spanta no. La wak. Pone ku net sound e. La wak hende ku martiu den man kachó ke men kasho ki banda no. Esaki ta un otro? No, esaki mes un otro. Cerro Blanco? Cerro Blanco. Cerro Cerro Blanco ta, den Cerro Blanco nei. Ke men un lugar kaminda ku hende bon ta biba, etcetera. Anto akinan bon biba. Pone asina kompleto. Sonido. Dale. No, ta dos mujer anda, no. Tin otro banda, banda chauffeur tambe tin un mujer para. Tienen algo parece corta man. Que ben, esaki nan ta e, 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 e destructornan cu a comete acto di vandalismo. Pero ba papia cu e señora, em, y, y, y vamos a conversa cu ne un rato pa e conta kico sosode. Ba bai manera slachtofferhulp. Ma bai manera Janine Rodriguez. Así, así na mes. Den versión masculino. Bai wak kico pasa, pasobra e señora no ta contento, logicamente. Claro, claro. E ta bisa tin problema cu ningun hende. El a denuncia na polis, el a pidi ministro di Husticia y, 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 y tambe recherche, etcetera. Ko, y ta bisa, manda un mensahe tambe, aki na Aruba tin ley. E ta biba hopi aña kinan, e tin problema ku ningun hende. Anto ta haya bo den kop, Dios sa ku den robes ta bin p'e. Òf, tin algu ku e señora aki ta molostiando riba dje, ku awor ki tin nan molostiá. Pero laga nos skuch'é mi papia. Shona, esaki ta loke a pasa mardugá aki na Cerro Blanco. Dos muhé a bin destruí e outo, no solamente destruí, kòrta taira, kibra e windshield, kibra e glas ta banda, kòrta tres taira, kibra e backshield tambe. Anto e doño ta biba su so ku su yu, e no tin problema ku ningun hende. E ta bin konta nos un tiki kiko a pasa. Ke fue loke pasó? Bueno, yo me desperté a las dos y media, dos y cuarenta de la mañana, porque el vecino me estaba tocando la ventana. Vecina, vecina, eh, golpearon su, su, su carro, le chocaron su carro, lo golpearon. Y yo dije, pero ¿cómo va a ser cuando salgo afuera? Me encuentro con todo este escenario. Y yo decía, ¿será que trataron de abrir el No había nadie. espejo? No había nadie allá. Eh, o tumbar la, la, el vidrio para robarse algo dentro del carro. Cuando veo los múltiples golpes y de este lado había un martillo, le habían dado con un martillo que se lo llevó la policía esta madrugada. Me rompieron todo esto, todo esto lo rompieron, le sacaron la cosa con el, le dieron con, con algo fuerte para arrancarlo. O sea, vinieron para destruir el carro. Mira cómo lo golpearon de esta manera. Eh, tumbaron las farolas, tumbaron aquí, quedaron aquí, se ven los videos cuando arrancan el, el coso, un carro que está nuevo, un carro que acabó de salir. Mira, yo les voy a hacer un llamado a la comunidad. Sea venezolana, colombiana, dominicana, jamaiquina, yo que sé que sea, aquí hay una ley, ¿comprendes? Estés con permiso, sin permiso o como sea, igualito vas a tener que pagar, ¿comprendes? De las autoridades de Aruba ustedes no se pueden burlar. Yo le hago un llamado en estos momentos a la comunidad. Si saben algo, denuncien, denuncien, no se queden callados y no se conviertan en cómplices de una situación de vandalismo. Cuando Aruba ha sido un país de tranquilidad, una isla de respeto, por favor. No tomemos como burla la policía, no tomemos como burla el recherche, no tomemos como burla las autoridades competentes de Aruba. Le hago un llamado al ministro en estos mismos momentos de tratar en la manera posible de ser capturadas inmediatamente estas personas, porque yo y mi hijo tememos por su vida. Yo no sé, no las conozco, no tengo problemas aquí en Aruba con nadie. El que me conoce a mí sabe que mi vida es montar mis comidas en el carro e irme a trabajar. Las relaciones que yo tengo aquí son con personas importantes, que si un periodista, la gente de los casinos donde yo vendo comida, en los hoteles donde yo vendo comida, en las partes donde yo voy a vender mi comida. Yo no tengo aquí relación ni con alcohol, ni con droga, ni con gente de mala vida, como para yo ser víctima en estos momentos de una situación así. ¿Comprenden? Esto ha alterado inclusive el barrio, porque es un barrio tranquilo, es un barrio encerrado, como usted puede ver. Tenemos aquí a Chepi, tenemos todas estas personas, esas personas, el uno se comunica con el otro. Aquí vivimos en unión, en paz y en tranquilidad, como se lo dije esta madrugada a la policía. Yo recibí la vez pasada una sola amenaza de una china, eh, Pamela Tim, por la situación del inmueble, que me quería cobrar 4.500 florines adicionales para desocuparle el inmueble por el contrato. Le dije, no te voy a dar absolutamente nada. Fue la única amenaza que yo puedo decir que pasó aquí en Aruba. Y fui inmediatamente, como persona decente que soy, preparada que soy, inmediatamente a hacerle partícipe a la recherche. Pero permitir yo una situación de esta no lo puedo tolerar. Yo le hago un llamado en estos momentos al ministro de Justicia y le hago un llamado a la policía, les doy gracias, a pesar de que hay miles de cosas que las personas no. La policía hace su trabajo, llegaron en el momento que tenían que llegar y eso yo tengo que valorarlo. Tenemos que respetar a la policía y respetar la recherche, respetar los organismos competentes de aquí, de Aruba. No crean ustedes que se van a pasar por el forro a las personas. ¿Y no conoces mujeres? No sé quiénes son, díganme, porque ¿cuál es el problema que tuvieron conmigo? Si tienen un problema, tienen que tenerlo conmigo, conmigo, no con el carro, no con el carro. Esei ta pues señora víctima di loke pasa awe mardugá, manera bo mes por mira, auto tur kibrá, tres taira cortá, luz kibrá, spiel kibrá, windshield kibrá, glas di chauffeur tambe ta kibrá, ke men un daño, un vandalismo, dos taira aki banda cortá, ke men un daño grandi a comete riba su auto, denuncia wòrdu hací, ta spera ku tin husticia p'e situacion aki. Esei ta pues loke a sosodé awe den oranan di, of ayer, awe pa dor di mardugá, sí. Dos, dos muhé, yama nan dama, hendenan asina aki, dos muhé a yega ku martiu den man destruí. Ku un plan. Si nan bin, mi ta spera, mi ta spera ku ta e auto ku nan ta buskando pasobra. Ta parse ku ta auto, auto kiboká. Señora ke men en tin, en tin problema ku niun hende. Niun hende. Ta bende, ta bende kuminda, a no ser ku un di su klientenan ke ta bende kuminda namorá di dje pa hempa yuda. Esei ta uno òf ta kompetensia, anto nan ta bin pa. Reken af. Kibra su auto bin por move i gana su pan. Pero esaki ta un situashon fastioso si ku a sosodé den ora di mardugá i mi ta spera ku nan logra pone man tambe riba esnan responsabel i i asina paga pa e daño ku nan a kometé. Pero ta hopi doló dos muhé aki tin pa nan yega ku do ku martiu den man anto dos ora di mardugá ora ku e señora drumí trankil nan riba kaya ta bai kibra outo di hende. Pero nan bin prepará pasobra den e video bo ta mira segun mi nan tin mane kara tapá mane un kapuchon bistí nan a bin Nan a bin prepará ku pa no graba nan por ta wak den kapuchon riba kabes i el a yega kibra windshield tur kos ki. Pero mester mas kamera e banda pasobra nan mester yega den un outo. Nan ta bin manka si. E seru blanko probablemente manera bo ta bisa mester tin mas kasko tin mas kamera i asina por mira ken a trese nan den kua outo ki number di outo i asina por yega na e Dos personanan aki ku a yega ku hopi rabia, ku martiu den man, esaki ta loke e a keda tras. Mientras tanto, na Papaya tambe ta tin un situacion caminda cu ayera claramente camaranan di seguridad a graba tur cos. Anto un auto, un chofer cu un vehiculo a haya su mes den un scual pisa ora cu e tabata riba caminda di Papaya. Anto nos a haya imagennan tambe di esaki pa asina mustra e komunidat di Aruba kiko a sosodé. E shofèr tabata bebí tambe, e shofèr tabata bebí, anto ta un situashon basta fastioso ku a sosodé. E shofèr, nos tin, mama daba imagennan no. Manda mi imagen nan, manda tog den un otro sistema. Pasobra wak, pasobra mi ke nos ke pa e pueblo wak. Nos ke pa e pueblo wak esaki. Manda imagen nan pa bo, wak e rato pa mi. Esaki tabata na Papaya, kaminda ku den oranan dja tardi un shofer basta bebí ta baha kaminda dal. Hasta pusha sali kore. Pusha sali kore. Pero pone ku net sound pa mi, pa nos wak e kos i kon e aksidente a sosodé. Pone pa mi pa sonido pa tur hende scucha. Asina mi e sete asina ki pa mi pa bo wak completo. Aruba sa wak tene un bista aki Aruba. Habri bo speaker na casa aki hanchu hanchu. Alo. E prome alarma un cosa ki pasa te cachona. Den tur suceso. Sí. I e push sali kore. E. E pushi di pia pa kibi tin bo. El a sali kore, pero esaki ta un aksidente ku a sosodé na altura di Papaya. Nan a detené e shofèr tambe. E tabata pata pata. Shofèr tabata. Si, pasobra baha kaminda bai dal den e kora promé. Dal kora sigui stret ruman. E spera ke dal den un baranka ku e baka skur. E por e por e por e por tabata hopi serio mas pe pero danki Dios el a keda bon. E tin ku mete su auto e mes pasobra logicamente bebí asina aki. Bo no ta sinti nada. Despues su mañan e selana ta sali. I seguro ta paga tampoco. Ke men bo ta den un gasto inecesario aki pa motibu di a dal dos bel di mas anto bo stuur. Cosa ku por pasa pero no mester pasa, pero la pasa. Aruba eigenlijk na Aruba nos di binticuatro ora, laga mi splika boso algo. Nos di binticuatro ora hopi biaha nos haya hopi yamada di hopi problema. Situacionnan Manera ya, esaki nan ta kasonan ku a pasa, suseso, etsetera. Pero hopi biaha tin situashonnan kaminda ku tin hende ta sinti ku tin inhustisia kontra nan. Anto nan ta tuma, ora ku nan bai diferente kaminda ku nan no haya solushon, nan ta binse ka nos. Pero tin biaha nos ta purba tambe di intermediá. Nos ta bintikuater ora, tin biaha ta purba intermediá promé ku laga un hende duna entrevista. Dikon? Pasobra nos ke un solushon pa e problema i no tin biaha no perhudiká e otro banda etsetera pa motibu di loke e ta hasi. I hopi biaha nos ta logra tambe. I tur hende ta keda kontentu i tur hende ta keda satisfecho. Pero tin biaha bo ta haya hendenan ku tòg ta kabes duru. Bo komprendé? I si tin un kos ku anos ta nos ta. nos no ta gusta, laga nos bisa asina, nos ta odia o nos no ta gusta, ta ora ku nos mes komo yu di tera ta probechá di situashonnan pa abusá di stranhero. Dikon? Pasobra bo sa ku por ta ba ba hür un lugá ku hendenan ku bo sa ku no tin un permiso legal na Aruba. Abo ta wak e plaka. Bo ta koy un kas, bo ta bai na kualke hardware, bo ta kumpra dies sheetrock, binti, sinkuenta sheetrock, bo ta sera dies kuarto, anto bo ta kobra kada un hende pa kabes kuatshen i sinkuenta hel asina aki pa nan biba. Anto Mi ta bai spliká bo di un kaso spesífiko ku a sosodé, pero nos ta haya yamada konstantemente di hende ku nan ta wòrdu engañá i nan ta wòrdu, nan ta pasa nan den un problema na sierto momento dor di esun ku ta hür e lugá ora ku nan ke sali, nan ke bai. Kere mi, ami hamas lo biba den un lugá manera esakinan. Hamas lo mi biba den un lugá asina. Mas yamada di hendenan di Ecuador. Hendenan di Ecuador ta hende hopi trankil. Nan di kumi ku nan tin un situashon kaminda ku kaminda ku nan ta keda na un lugá, pero gobièrnu a anunsiá ku si bo kier mañan hay un permiso bo i bo no tin un status legal na Aruba, bo tin ku bandoná Aruba promé ku dia Of dia 31 mas tardá. Dia 31 mas tardá. Hasta nos kolega John Watts a pone un publikashon kaminda ku el a papia ku Minister di Hustisia, anto ku ta bisa tambe ku tur hende mester sali promé ku dia 31, pasobra si mañan bo pidi permiso i bo ta tei i bo no a sali, el gobierno reiteró que el plazo para la salida voluntaria de migrantes irregulares vence el 31 de marzo. Hendenan ku ta na Aruba mester sali i si bo ta wòrdu bo permiso trankil afó i tur kos ta kana i despues bo ta bin bèk Aruba. Basá riba e tipo di maneho aki di gobièrnu e personanan aki dos hende di Ecuador ku ta bibando na un apartament den Driemasterstraat kual mi ta mustra bo djis aki rato e tipo di apartament ku tin sin audio sin audio. Anto e ora bo mes pa saka bo konklushon bo ta kere Ku bo por biba den un lugá asina aki? Bo ta kere bo por hür hende un lugá asina aki pa biba? Ma papia ke mener, mi di ke mener, mener. E di, no, tin un kontrat, un kiko. No, mi ta para mi kontrat, business is business, kiko. Mi di, mener, komprondé, bo no por abusá di un hende stranhero. Bo no por abusá di hendenan ku ta bin buska un pan. Nan tin un motibu pakiko nan ta bai. Nan ta bai, nan ta bai laga bo lugá bashí. Nan ta bai pasobra gobièrnu a pone un regla ku nan mester sali. Sí, pero nan a pidi un kontrat. Mi di ta bon. Pero si abo hasi bo lugá bashí awe, mañana bo ta haña otro hende, bo ta rekuperá esei. No, kiko! Mi di kuné, wak, nan a yama mi pasobra nan ke papia riba bintikuater ora. Anto e ora mi kier evitá ku bo no ta eksponé bo lugá. Ma papia ki meneer, Ah, bo ta menasá! Mi di, Mi no ta menasá bo, ruman. Nos tal ta, nos ta yama pa purba intermediá p'e ko wòrdu solushoná sin ku bo lugá ta wòrdu eksponí. No, kiko, mi no ta duna nada. Bo ta bon, el a skibí mi tur manera, manda mi voice note. Ah, bo ta menasá! Ruman, mi no ta menasá, mi ta bisa bo ku nan kier papia i mi kier evitá ku mañana bo lugá ta wòrdu perhudiká. Paso ami ta duda ku departamentonan di gobièrnu por aseptá e tipo di lugánan asina aki. Paso asta riba Facebook tin otro hende ku a keha di e mesun lugá. E ta keda den Driemasterstraat. E ta keda nèt promé ku United Dinner. M'a bisa meneer na mil manera, awe i ayer. E tin tur mi chatnan. Mi meresé niun manera. E tin tur mi chatnan ku mi por hasi kier kier ku nan. Akinan ta un otro hende ku tambe ta ta keda nan. En ese lugar debe llegar, ki ta bisa kinan? A bia pa mi. Llegar, um, ah, nan ta, nan ta papia di Hurco Messi. Hurco Messi, Hurco Messi, men, no es bos kibi. Bos kibi. Tiene nueve persona para un baño. Ke men, bo tin tur e lugar geskot na sheetrock, un baño pa tur e henter e kas geskot ei, anto un pida stof Ku bòt di gas poní, ku ta un falta di pa total pa seguridat. Bòt di gas poní den poko dia ei, poko dia ei, banda di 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 Fiscalia Mayor algo similar a sosodé ku a hera kima e Fiscalia Mayor. Mesun kos, un hende. ta hür un lugá pa kapsalon, el a kohe, el a skòte ku sheetrock, pone yen stranhero drumi den, anto kobra nan i mas ku biaha a keha na outoridat ariba e konan aki, niun hende no wòri, e lugá kima, nos amiga Elizabeth a hera pèrdè su lugá. Hera pèrdè su lugá. Refreskeria Mayor ku tin mas ku 45 aña, 50 aña di eksistensia. Foi tempu di su tata Geoffrey. Imaginá bo. Anto e hòmber ta para riba, no ku ta nan a firma ku kiko, mi di mira nan a firma, pero tin un situashon ku a presentá ku si outoridat yega na bo kas enton haya e hendenan aki, abo tambe ta manka, pasobra bo ta bezig ta hür lugá ku stranhero sin permiso, ku tin un lei ku ròk a pasa e tempu ayá, ku bo no por hür lugá ku hendenan ku no tin dokumento, status legal na Aruba. E hendenan a disidí ku nan ke sali pasobra gobièrnu tin un maneho ku promé ku 31 bo mester sali i bo no ke duna nan nan sèn. Nan ta pidi bo. Mi a bis'é, Meneer, mi ta konsehá bo pensa riba e parti humano. Dikon? Pasobra e hendenan ki ta bin Aruba nan tin buska un pan. Nan tin buska un pan na Aruba. Awoki nan ke kumpli ku lei, nan ke sali. Kiko ta kosta bo pa duna nan nan deposito bèk? Nuebe shen florin, kuater shen i sinkuenta di kada uno. Ta gran plaka pa bo no debolbé nan. Pero no, no, mi ta negoshi, business, business. Nan a firma. Pero hermano, wak kiko bo ta hür ku hende? Wak, wak e lugá aki, no? Esaki ta loke nan ta hür. Nan ta kohe un kas, skòt e hoon ku sheetrock, anto hinka hende den. Un baño pa tur hende. Un pida stof ku bòt di gas. Esaki no por, rumannan. Unda nos departamentonan a keda? Bosonan ta bezig ta laga tipo di konan asina aki ta sosode, ta na Aruba so ku ta pasa. Na Hulanda hamas un kos asina aki ta pasa. Nan ta trei top mesora, mesora. Bo no por permiti ku nan. M'a pensa meneer, e meneer, wak, m'a mande hasta e koko e hende ta post riba Facebook. Ami ta worry, ami ta worry. Ah, bo ta worry, wak ta bono. Bo ta wak ku bo ta bezig ta huur un chosa pa hende druma den. Nuebe kamber na geskot, nuebe hende biba ri den. Bo ta kobrando kada un 450 heldo. Anto bo ta firma un kontrato ku no tin balor tampoko. Ok, tipo kontrato ku no tin balor. Nan ta pidi bo enkaresidamente ku nan tin ku sali pa nan bandona Aruba. Bo di ku nan ta tin un amiga den, ku nan a pidi pa saka e amiga pasobra e amiga ta problemátiko, ke men abo ta wòri, bo ta yena, bo ta yena lugá ku hende, kobra un baño bo tin. Bisa mi abo si ta normal ku abo ta koi un kas, skote na ku yen shitròk kon ku ta, hinka hende den kamber, kobra nan, anto manera nada no a pasa. Anto abo ta bo ta wrong and strong. Awor departamentonan di gobièrnu, polis di bario, brandweer. DTI. DTI. Unda bosnan ta keda? Huurcommissie. Huurcommissie. Esaki ta loke bosnan ta permiti na Aruba, un pais desaroya cu hende ta coy con cu ta. Scot un cas cu par di camber cu sheetrock, un baño pa tur hende den e cas, anto un pida stof di dos pida candela cu boti gas poni einan. Ami ta kere cu okinan aki ta time bomb nan ta. Bo te wak Sorry. bo te wak bo landa. E di, bo, bo, bo sa escondi lampi tambe duna mi banda. Con bo laga? Duna bo banda, bo ta bon bini. Bin duna bo banda, pero splica tambe ariba e tipo di rotzooi cu bo sta huur. Spera bo ta paga belasting. Bo ta paga belasting ariba e conan aki? BBO. E hende ta pidi bo encarecidamente, Meneer, na mi deposito, of bo a gasta e placa of bo no tine. Duna mi mi cent bek pasobra mi tin cu bandona Aruba. No, mi tin un contrato firma cu nan. Nan ka nan bay unda nan kier. Nan ka nan kico. Mi ta mira, mi ta cla pa kico ta. Wèl ta bon no ruman. E ora si bo ta kla pa kiko ta, bo tin ku prepará pasobra outoridat ta yega na bo porta. No outoridat polis ta bin intermediá, anto esei sa bo no, kaso sivil. No, no. Outoridat ku bin na brandweer, DTI. Outoridat Sera e lugá. Nan ta bin sera bo lugá ruman. Esaki no ta lugá pa duna hende biba. Bo no por koi bo lugá hasi un hotèl ilegal ku par di kamber geskòt pa bo biba manera kon ku ta, un baño, un pida stof ku bòt di gas, manera ta hotèl grandi bo tin nan. Esaki no por. Analisá riba papel akinane, m'a verdiep mi mes den e materia akinane, bo ta papia akinan di algun strafbare feit, rumannan. Bo ta papia kaminda bo ta trese bida di hende na peliger. Bo ta papia di onhygiënische situatie. Mi ta sinta den maastrenan, mi ta mira e filmacion un poco mas djacerca. Bo ta papia di schemel cu tini e DNA, cu ta forma peliger pa salud di hende, nan pulmon, nan circulacionnan, nan corazon. Hongos, manera nan ta yama nan. Y mi ta kere, basi bo esfuerzo pa por intermedia. Mi ta kere awor ke pasa Pa pa e purba fase. djayer anochi mi ta bisa meneer, Bo ta, meneer, si. nos di binticuatro ora nos ta gusta intermedia Correcto. pa evita cu e conan cu ta wordo exponi ta yama den problema. Brother, e guy ta wrong and strong. E no ta worry. E di cu mi, hasta den mi chat e ta kere cu mi ta mira mi ta mira sa, mi ta acerca bo. Por ta mi no mester acerca bo, mi ta papia cu nan. Nagamento cu declara anterior ni problema, pero mi ta acerca bo pa mi papia cu bo mane hende pa nuebe shen florin bo ta bay daña bo nomber pa bo djis un deposito cu nan tin cu nan Nan ta duna bo pidi nan cu nan ta placa pidi si. bek paso gobierno a bisa cu dia 31 mag di tin tipi hendenan of hendenan cu a drenta cu mester bay bek nan mester Correcto. sali y ta esey nan ta haciendo cumpliendo abo abo cu bira no mi tin un contrato ami ta kia mi tin mi contrato ami ta E manera cu ta business acerk'e ta intimideren Ama gosi e contract si den contract ta pone cu bo debe paga cash. Dus Sí. en di no en di bai via banco pa paga belasting. Pero ta un forma ilegal. Ta Ilegal. Aki mi ta bisa tin varios strafbare feiten y e cosa ki ta cay segun strafbare feit, wetboek van strafrecht, bo ta papia di un huisjesmelker aki. Caminda ta un strafbare feit ta. Tin castigo di di dos te di tres categoria cu ta varia entre boet, taakstraf y bo bay cera tambe cuanto tempo ta sié. Y no laga e personanan aki despues haña conseho huridico y un bon abogado cu nan por persigui bo tambe. Pseudo secundair pa mensenhandel. E koki ta e lugar ki ta keda net pa suid di United Dinner. Net pa suid di United Dinner. Por ta e tin un manera pa hustifiká su mes ariba e tipo di skòtment di kamber ku tur e kos ku un bòt di gas poni mei tur hende. E no por. Por, por, por. E no por. E kos no por. E kos no por. I Nuebe ta kamber, un motibu baño. tambe nos por yega asina leu ku pa motibu ku e persona ki ta biba den un situashon inhumano, Mi sa con leu ta kinan cu organisacionnan di derechonan humano, Amnesty International, cu por exigi pa motibo di verzakte omstandigheden e personanan aki por keda mas tempo aki na Aruba door cu nan no tini e middelen en vermogen pa nan por haci nan salida for di Aruba y nan a wordo trata di un forma inhusto y pa e motibo di inhusticia aki tambe nos ta mira cu na Hulanda Amnesty International y varios organisacionnan cu ta sali pa derecho humano ta gana kaso pa e personanan aki, pasobra nan a bini akinan i maske ku nan tin ku sali, bo no por trata nan di forma inhumano i tabatin vários arrest, jurisprudentie den kortenan pa derechinan humano kaminda ta bisa e personanan aki laga nan trankil, laga nan bin bei. Nan tambe sufri un trauma, nan no bini akinan pa sufri un trauma, nan no wòrdu bini akinan pa nan kai bou di un situashon kasi di mensenhandel. E kosnan aki no por den e Aruba liber ku nos ta biba den. Ba wak di pasa si autoridad ta actua pasobra mi ta kere mesun esakinan tin mas tipo di casa cu asina aki den playa huisgod con cu ta pero a pasa esun a pega candela Sí, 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 sí. hendenan ta men cu e ta un kapsalon nan a coge trahe na camber cuarto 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 lugar pega candela Bo sa kima kap tur cos. kapsalon cuanto producto quimico bo tin aden? Sí, pero Puntra ta kapsalon bombero. ma el a coge cambia na na coge el a huur Ah, pa el a coge kapsalon cambia. coge Ok. cambia na sheetrock cera un cuarto aki un cuarto allá con porta Extranhero di biba den. Mi ta ricibi Anto. pregunta ki nan ta traha di mensenhandel. Mensenhandel no ta solamente ora bo obliga persona bou di menasa haci otro trabounan cu ta trabounan esun mas bieu di mundo. No ta ora bo ta trafica persona cu nan traha ilegal, pero esaki tambe un bon abogado por usa Si, e ta cay bo mensenhandel tambe. E casi bo mensenhandel pasobra ta pregunta cu ta worde haci na nos aki. Nos ta live, nos ta ey bo pa haci nos tur soort di pregunta y reaccion, pero nos ta para pa derecho humano. Asina mes. Y y nos haci nos best pa intermedia. E no ke debolbe, por ta e dia placa mi ta kere, esey ta loke ta pasa, pa debolbe nan, El a gast'é. El a gast'é. Anto esey ta cu e motibo, e di nan, ora ya policia, ma ken, ay uno hir cu mes, bay uno, nan ta menasa mi. Despues di cu mi cu, ah, mi ta mi ta menasa bo ruman, bay wak bo chat nan, mi ta hopi bisa bo, mi ta mi ta acerca bo mane hende, pasobra tin biaha nos ke purba intermedia pa evita un Sí, problema, correcto. pa bo mes. Pasobra tin biaha nos sa Kiko ta e konsekuensia ku por tin pa bo mes? Sí. Pasobra loke bo ta hasi no ta bon. Pero pa años e persona kere hasi kos anto nan a krea un imperio ilegal, mi ta kere esaki ta Un i e stof tiene temporada, ki bòt si e no gas por, pa di bou. e temporada di di mediashon aki mi a hasi komo mediator, mi ta kere e ta tras di lomba, e ta pasei. Anto awor ki mèlde mester wòrdu duna na outoridatnan polisial No, pero i e spera ku nan persona wak e aki. programa, pasobra mi ta kere nan ta sigui nos tur dia. Si, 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 korekto, si. E kas ta keda nèt pa sùit United Dinner. Bon, bon, abo tin adrès nan sa no tin di Nuebe bai shen na bo furi ku busk'é. luna. Nuebe shen helo pasobra dos hende. Anto ta mil ochocientos aña? No, no, e ta nuebe, por mes, si, pa ta, ta, ta dos hende ta, no? Nan ta dos hende p'esei. Den un kamber. Esun ei ta dos hende, dos hende di Ecuador den un kamber. I pero tin mas hende den. I a pasá tambe un hende resien a pone un kos riba Esei Facebook. m'a tuma nota di esei Tambe tambe. el a pone mes. Driemasterstraat 22 e adres ta. Así ta pone riba? Driemasterstraat 22, si. Driemasterstraat 22. Ei ta e adres. Mi ta kere ku mi no sa ku na e momentonan aki e muchanan uniformá e sterke am esnan di Rumannan di Hermandad amshalve por pasa hasi un patruyahe I brandweer visual tambe. einan. Ah, si muchanan di Jair Tromp tambe si. Well, pero ban wak, esei ta un situashon. Tende, prepara bo, prepara bo pasobra 28 di februari, faya bo haya number 14 lotei na Aruba. Prepara bo mas informashon ku ta na kaminda. No lubida. Anto bo tin gana di bai kasino hunga bingo? Awel, mi keda korda bo mesora pa bo no lubida Ariba Princess Casino nan ta warda abo. Princess Casino ta warda riba abo pa asina abo bin hunga bo wegi bingo, bin hunga bo wegi machine eiden y gana placa y haya bo koe come bo koe bebe trankil durante bo ta pasa rato dushi aya na Princess Casino. Na Embassy Suites e ta situa. Casino nobo di dos piso ta warda riba bo aya na Embassy Suites. Kora bon, nan ta warda riba bo. Laga nos bay continua cu mas informacion pa e comunidad di Aruba. Ki bo tin nan? Ki bos tin ey? Bueno, mi, Patrick, bo si, oké, mi dal bay numa. Perdon. Ta un informacion cu a bira conoci for di den oranan di ayera den dia, tanto riba isla di Corsou pero tambe aki na Aruba y el a yega trempan tambe pa varios media na Hulanda. Nos a mira testa medianan regional di provincianan y di otro estadonan chikito na Hulanda a haci mencion di esaki pasobra Un persona ku a wòrdu detené den e ocho personanan ku outoridatnan polisial a detené den e mardugá di djarason pa djaweps ta e konosido Jonathan Schoop, kende ta un beisbolista hopi konosí kual a hunga internashonalmente òf a hunga beisbòl internashonalmente pa vários ekipo tantu merikano i último m'a komprondé ku ta esta na Mexico. Loke ku hopi no a spera tabata ta ku e hóben aki a wòrdu detené huntu ku grupo di otro hóbennan di su bario, aparentemente hóbennan ku el a lanta kuné for di hóben, kual awor aki resientemente por bisa pasobra ta un gang ku no tabata konosí na Kòrsou ku ta Santa Maria City, SMC nan ta yama nan mes. Tabata tin otro bandanan konosí manera esun di Buena Vista, BVC, ku ta teni basta beef ku Nomads Limit, no, NLS na Kòrsou, No Limited Soldiers di Kòrsou, i dos tres otro gangnan mas chikitu. Pero echo ta ku outoridatnan polisial último tempu a bin kondusí investigashon riba kasonan serio ku a bin tuma lugá na Kòrsou, kaminda ku tabata teni intimidashon, tabata teni Bringamentu entre si por bisa of menasanan serio kaminda motorcycle brommernan a wordo kita for di esnan ku ta kore nan tabata mot entre e gang di Santa Maria esun di Buena Vista te ku ultimo aki a pasa dilanti kas di parientenan di algun di e gainan personanan ku ta miembro di e gang akinan a los bala riba kas a los tiro riba kas i tambe ultimo tabata di menasa ku a kue un arma di kandela hinka den boka di un persona ku menasa nan hopi serio. Outoridatnan diligente di Kuerpo Polisial di Kòrsou, enkabesá pa e kòrpschef señor Raymond Ellis, a hasi investigashon aki di forma masha kouteloso pasobra nan ta risibí informashon, esta e Servisio di Inteligensia di Polis di Kòrsou, e CID, ku dado momento nan tin un lista ku nòmbernan di hende riba dje i tèsta ora nan tabata hasiendo investigashon aki. Den prinsipio, nomber di e rapper Buchi a bin kai kual a wòrdu likidá den área di Santa Maria mes. Si e gang aki tin di aber ku e kaso ki no ta konosí, pero e nomber ki si a bini riba den e filenan ku a wòrdu di tap. Echo ta ku dado momento outoridatnan polisial a risibí sufisiente informashon ku durante e temporada di karnaval aki e beef aki lo bin eksplotá. Esta ku e dos bandanan aki lo topa otro, anto probablemente den área kaminda e road march di karnaval lo ta kuminsá meimei di esaki den área di Santa Maria. Ta p'esei nan a disidí ku vários prueba ku nan tabata tini pa ayera mardugá pues hasi entrada hudisial, pero promé ku hasi entrada hudisial a detené e grupo aki na un truck di pan na Santa Maria, den mesun área atrobe kaminda e gang aki ta prosedente di dje. Nan tur huntu ku Jonathan Schoop tabata na festival di tumba na Red Carpet. Outoridatnan di nan tim di opservashon a keda opservá esakinan, a kuri huntu ku nan, patras di nan, i dado momento ora ku nan a yega na e trùk di pan ku nan tabata bestèl pan, ora a inbox nan. Un di nan a logra tira un arma di kandela ku tabata ta op scherp, manera nan ta bisa, tras di e trùk di pan, pero mesora tim di aresto a detené tur e persona. Joran Schoob mas shete otro kabayero i un dama. Ayera den oranan di atardi Ministerio Públiko na Kòrsou ku ta investigá e kaso aki, ya ku ta un kaso hopi grandi, nan mes a disidí saka un komunikado di prensa den kual nan ta duna di konosé kuantu di e personanan detené. Nan no a duna inisial ni nòmber di e personanan ku a keda detené pasobra ainda aparentemente nos fuentenan na Kòrsou ta duna di konosé ku tin dos persona mas pa detené den e kaso aki i esakinan probablemente ta personanan ku ta di risiko haltu i ta p'esei ainda no duna di konosé ken ta esnan ku ta detené. Joran Scope su nòmber bira konosí dor ku tur hende ku ta bisiña den área di Mexicoweg kaminda e ta biba a tuma nota di outoridatnan polisial ku a kibra porta di su kas drenta den ora ku ya kaba e tabata detené. Ta ser bisá tambe ku nan haña kuater arma di kandela i hopi munishon. Esta patronchinan di bala, pero no ta konosí ku nan haña nan tur riba kurpa òf huntu ku e sospechosonan aki ora ku nan a visiter nan òf ta na e kas di Jonathan Schoop na Yili. Jonathan Schoop manera ta konosí, nos a bisa kaba el a hunga beisbòl hopi altu i ta konosí ku e tini siu imperio di algun miyon. Prensa na Hulanda manera mi a bisa a duna hopi kobertura na e kaso aki for di ayera ora ku a bira konosí ku e tabata metí den e kaso kinan di detenshon ku a tuma lugá aya na Kòrsou. Investigashon ta kontinuá i nan tur ta den beperking i nan a keda transportá pa e arrestanteverblijf ku ta keda na warda di polis na Barber pafó di siudat, pafó di sentro di siudat. Esei por e informashon ku nos tini for di Kòrsou i manera ta ser bisá vários esnan ku nos a papia kuné tambe for di Kòrsou nan di indiká ku nan no ta kere ku Jonathan Schoop mes ta esun ku ta na kabes di Santa Maria City, SMC, e gang aki, pero Tin be ora bo tin amigunan ku ta robes ounke bo a lanta ku nan, anto bo a keda ku nan, anto bo ta yuda nan, bo por haña bo den sierto problemanan. Asina ekspreshon di vários persona ku konosé Jonathan Schoop na Kòrsou ta indiká tambe. Lamentablemente un persona ku un trayekto asina bunita den den deporte ta haña su mes òf ta bo ta bisa kana kuenda robes, haña bo den un problema ku hustisia i nan tin sospecho serio si Godfried pasobra ta arestá si tin bo bai. Korekto, Ta karchi arestá polis si a bai. bai. Ta karchi polis a bai i ta un investigashon ku a bin kondusí, mi a komprondé ya kaba pa vários lunas. El a el a bira último seis luna a bira mas intesivo, dos luna pasá tin e kaso di motorcycle, el a kuminsá ku kibramentu di kadena for di otro. Ranka pasa kibra bo kadena, demostrá mi poder, anto bai kuné, pone pistol. Nan ku nan den otro, na kabes di otro. Anto despues tabata e kaso di e motorcycle, brommerman ta bisa ku riba kaminda banda bou banda di gato, einan a wòrdu interseptá pa dos outo, a kita e motorcycle for di un miembro di Buena Vista City, a pone pistol na su kabes i bisa kana bai kas. Nan ku e motorcycle bai kuné. Ora e Buena Vista City a disidí bai wak na e motorcycle ta. Ora nan yele ku nan no por sak'é for di e kurá di Santa Maria City, nan a disidí send'é na kandela. Asina kos ke bai tiramentu dilanti kas di hende ke meni abo ta un meti ta pasa tira na kas di bo ruman hòmber, ta pasa tira na kas di bo tanta etsetera etsetera e kos tabata saliendo for di man. Bo ta komprendé? I e kosnan aki ta un kos ku dado momento outoridatnan polisial m'a komprendé ku Marchusey tambe yuda nan den e kaso aki pasobra tin momento ku bo tin un tim di aresto ku ta usa arma mas pisá ku politie met de platte pet ta usa Pero Marchusey nan ta bai mas leu ainda kaminda mester los handgranaat of mester los traangas nan por sere mas mihó ku outoridat polisial. Asina serio situashon ta por indiká. Esaki ta e situashon na Kòrsou tin un or mas 20 minüt. Esei ta ora eksakto akinan den studio ta fina kortesia di Colombian Emerald. Esta nabe ora eksakto un or mas 20 minüt. Así ku menshoná ku e último dianan aki tambe a tuma lugar a hopi hende no a sper'é pero a como for di comunidad venezolano nan a man'é keda mas contento pero e presidente di Merca Donald Trump a anuncia recientemente cu entrante awe ta habri conexionnan aereo bek entre Merca y Venezuela ke men ke rato bo pone JetBlue, American Airlines, Delta tur e aerolineanan mas grandi di Merca. lo por kuminsá bula bèk pa Venezuela i asina Merka ta konektá bèk ku e pais bisiña aki banda di nos, esta Venezuela. And I just spoke to the president of Venezuela, informed, informed her that we're going to be opening up all commercial airspace over Venezuela. American citizens will be very shortly able to go to Venezuela and they'll be safe there. They'll be safe. It's under very strong control. And the people of uh, formerly of Venezuela, some want to go back and some want to go back to visit, and they're going to be able to do that. So uh, I've instructed Sean Duffy and everybody else concerned, including the military, that if you would, by the end of today, I'd like you to have the airspace over Venezuela, planes can go to Venezuela, opened up. Okay? Yes. Thank you very much. And uh, I want to thank all of the people in Venezuela for what uh, you know what they went through, and I want to thank the leadership for really they're doing a good job. Esei pues lo por bira un comienzo nobo. Ayera nos a tin conversacion cu algun amigo comerciante procedente for di Venezuela cu ta bibando residencia na Aruba. Eh, nan ta bisa ki ta miho cos cu por pasa e pais. Aparentemente Venezuela ta a bolta di anochi pa mainta di un pais sin speransa y awoki e ta bira un pais prometedor. Eh, locual e venezolano mes ta bisa cu Imagina bo tin comerciante venezolano na Aruba cu ta bayendo bek Venezuela pa por haya nan negoshi bek. Rescata. Rescata. Pero mi bisa, pero como ke men, como ke men rescata? E di, Roman, Patrick a punta como ne, militarnan, coronel di militar, Generalnan. general militar ta drenta bo negoshi, bo, bo, bo fabrica a punto di arma. Tuma over. Tuma over. Tuma over. Di nan ta, generalnan, hende di chavismo. Di nos ta awor, kla, bai. I bo Persona di chavismo kuminsá chavismo sigui ku Maduro. I awor ki e e pero loke ta impresionante ta Trump no hasi nada. Na me bai. Na me bai. E meun general a bin bek bisa bo Godfried e tuma bo negoshi bek. Dal bai. Mi ta bai. Pasobra nan mi ta kere ku nan sa ku nan tempu ta konta. Nan tempu ta konta. E prijs ta e bisa ku tur e stock nan sta di stock asina. Si si. Gewoon dispara bai haltu. Bai haltu. Nan a oumentá di. PDVSA su stock bai haltu, petroleo venezolano. Ke meni si nos mira e problema ta un problema lokal di Venezuela pero tabata ta hopi pais ta esnan ku ta asina laga nos bisa mira Caiman na boki rio pa pa wak e kos pasobra tin plaka pa inverti enton tin plaka pa saka for Venezuela. Nos ta kòrda temporada ku nos por a bula ku un aeropostal, ku un Viasa, mi ta kòrda ferry Almirante Luis Brion. Temporada ku nos ta tin e gran kantidat di turismo tabata bini for di Venezuela kinan. E fly-innan di aeroclubnan di Venezuela ku tabata bini Aruba i Kòrsou. Nos hotelnan ku tabata risibí gruponan di persona, e venezolanonan ku tabatin plaka, tabatin sierto nan, te hasta doñonan di Pepsi Cola tabata personanan ku tabata ta bishitá nos islanan, hotel i kasinonan. Mi ta kere ku e temporada ta hopi di esnan di nos generashon i esnan mas grandi ku nos ta kòrda e bon temporada. I ojalá ku dado momento no solamente e komersio por restablesé su mes, pero tambe polítika i gobièrnu por sòru pa tin di e aire di demokrasia atrobe, anto si dado momento bo ta bisa ku no, laga nos bini ku elekshon nobo, bon, bini ku elekshon nobo pero di un forma demokratiko i laga opservadornan atrobe internashonal di Nashonnan Uní i otro instansianan ta presente pa nan por evaluá esaki i ta watchdog den e proseso demokratiko akinan, mihó dicho di Venezuela. Pero m'a komprondé ku señora Rodriguez, ku ta e presidente den momentonan aki enkargado di Venezuela, a duna un señal bon kla na señora Maria Machado ku si e yega einan nan ta detené. E situashon ta un tiki kayente Sí. ainda, ke men ban wak kon. Tin speransa sí, esei sí, tin No, e speransa. e komersio ta sinti ku nan ta rekuperá nan negoshonan bèk, e ekonomia ta ta prometedor. E Locual cu nan a aprecia Godfrey ta cu Merca a a bay cu mi si cuanto di e bapornan yena cu crudo cu tabata parti di un corupcion di e gobierno cu militarnan y nan Merca bende nan of cumpra nan y Merca a paga nan. Ke me prome mil cinco un punto cinco biyon dollar a drenta economia venezolano bek y Merca ta. enbolbí tambe un tiki den PDVSA pa make sure ku e plaka no ta pèrdè. Aunke nan ta usando un kompania tambe, esun ku ta transport'el ta Vitol, ku ta un kompania merikano, mitar europeo, kaminda tin invershonista hulandes tambe den dje. Anto bo tin Chevron tambe, ku semper bai a haña eksonerashon pa por a sigui transportá e krudo. Pero Tambe na Hulanda nan ta poko preokupá pasobra aparentemente krudo ka pasa Kòrsou ei, e promé barku tabatin un problema pasobra e tabata ilegal. Pero di dos tambe tin pregunta den Tweede Kamer ku GroenLinks PvdA ta hasiendo pasobra aparentemente a usa Kòrsou pero e plaka no ta keda Kòrsou. Ya. Ta hür ta hür so e tankinan toko despues ta sigui pasa. Pero hecho ta ku tin Algo, sierto algo ta mihó ku nada, ruman. Algo ta mihó ku nada, si. A bira un or mas 26 minuut. Nos ku informá bo tambe, si. Ku e den e kaso aki e nos a ripará ku ayera by the way ayera nochi a yega bishita for di Kòrsou e mandatarionan kurasoleño yu di Kòrsou a yega Aruba pa asina atendé e konferensia di e bon komun ku ta tumando lugar awe na Aruba ayera lo kuminsá ku un eksposishon awe tin e konferensia pero ayera nochi nos tabata presente ora ku miembronan di parlamento Y Minister Wendrick Cecilia tabata para na aeropuerto pa yama bon bini na mandatarionan for di nos isla ruman Kòrsou. Awe nos ta na aeropuerto pa nos ricibi Ruthmila Larmonie cu ta miembro di Parlamento di pais Kòrsou y tambe Gwendel Mercelina cu ta miembro di Partido Nacional di Pueblo. Ta personahenan, ta representantenan di Kòrsou, ta politiconan di Kòrsou. Ta representantenan di pueblo di Kòrsou ku a uni nan mes na e konferensia internashonal di e bon komun, the common good. Aruba manera bo a indiká ta anfitrion di un konferensia internashonal pasobra nos ta kere den e kapasidat di nos hendenan i nos ta kere ku nos tin un un tarea hopi importante den liderá konseptonan moderno inovativo. Mesun kos ku Aruba tabata e pais ku a lidera e transishon energétiko pa energia alternativa den Karibe pero tambe den Reino Hulandes. Awe un biaha mas nos komo pais Aruba ta deseá di ta e showcase pa e konsepto di the common good i bo ta mira ku esaki a krea espektativa, esaki a krea interes tambe den Reino. Nos tin nos personahenan, nos politikonan pa nos riba un riba un titulo sumamente mas personal ta nos zusterpartij, ta nos partido ruman di Kòrsou. Partido Nacional di Pueblo y Partido di Pueblo Arubano, avp, ta partidonan ruman. Nos ta geestverwanten, manera nan ta bisa na hulandes, cu nos ta comparti e mesun ideologia y e concepto aki di e bon comun, cu ta tema principal di e conferencia internacional aki, a sa di uni Reino Hulandes, pasobra nos tin oradornan internacional, nos tin exponentenan politico manera ex prome minister di pais Corsou, ex prome minister di pais Hulanda, presente Jan Peter Balkenende, nos tin prome minister di Sint Maarten tambe na Aruba, nos tin ministersnan di Kòrsou tambe na Aruba ku a uni nan mes na e konferensia internashonal aki pa huntu nos selebrá the common good. The common good ta un konsepto públiko, ta un prinsipio públiko, ta un prinsipio gubernamental ku mester guia manehonan di desishon, desishonnan polítiko i guia nos tambe komo persona ku ta forma parti di nos komunidat. I pa nos ta mas ku un plaser i un honor di por forma parti di e totalidat aki, di e konferensha internashonal aki, ku tin profesornan internashonal di Harvard na Aruba, ku bo tin filosofonan grandi hulandes na Aruba, tur pa kontemplá i reflekshoná ariba e konteksto aki, pero tambe e konsepto aki di the common good. I pa nos, Lokual ku ta e konsepto di the common good ta pa garantisá ku felisidat, prosperidat i oportunidat ta aksesibel pa tur hende ku ta forma parti di nos komunidat. I esaki ta un aspirashon nashonal ku nos tin i esaki ta parti di nos gobièrnu, parti di nos perspektiva, di nos vishon komo Gabinete avp Futuro pa reintrodusí, revitalisá balornan ku a bai pèrdí, prinsipionan ku a bai pèrdí i esaki Restauracion di e bon comun como estrella di guia pa maneho, pa decisionnan politico, pa departamentonan institucional di nos pais, pa nos comunidad, pa organisacionnan social, pa lidernan di nos comunidad, ta algo sumamente bunita, algo sumamente importante y ta un soño cu a bira realidad di nos Prome Minister. minister ku for di binti binti un, binti binti dos ya a kaba a kuminsá habri e diálogo ariba e tema bunito aki i awe e ta un soño ku a bira realidat ku nos por ta e anfitrion di e konferensha internashonal aki ariba e bon komun. For di e momento ku mi a tuma nota di e konferensia ku lo bai tuma lugá mañan ku Dios ke, mi di mi mester ta parti di e konferensia mirando e topikonan ku ta pei para ketu riba dje i banda dje esei tambe mi ta kere komo partido rumannan den den Reino na momento ku nos tuma nota ku uno tin kalke aktividat nos ta kompañá e otro den dje, pasobra mi ta kere asina nos ta sostené otro pa pa nos por sigui krese. Dus e topikonan ku ta bai tin mañan Dios ke ta topikonan sumamente importante, relevante pa nos na Kòrsou tambe. Anto yora nos ta bisa oke, nos mester ta parti di e totalidat. Bo sa e topiko ku ami ta kere mi ta para ketu riba dje mañan ku Dios ke pa mas ta ta e parti di esun di ekonomia. Kaminda bo ta bai wak kon nos por bai hasi uso mas mihó komo paisnan ruman seka banda di otro ku tin e mes un un infrastruktura ekonómiko kual ta turismo, kon nos por ban hasi uso di otro su fortalesa i brinda e e turista ku bini aki banda un eksperensia total. Kaminda kisas nos por bin ku paketenan ta pasa Boneiru, pasa Kòrsou, brinda hala Boneiru aseka. So mi ta kere Nos ta muchu seka, semper nos tabata ta parti di un un totalidat pa awor aki ku kada ken a disidí ok nos ta para riba nos propio pie pero si tòg sigui sostené otro. Esei pues ta parlamentarionan, politikonan di Kòrsou ku tambe a uni nan mes pa asina sigui e konferensia di serka di e bon komun. E bon komun ku ta bon pa Aruba, ta mesun bon komun ku ta bon pa Boneiru, ta bon pa Kòrsou, ta bon pa henter mundu. Mientras tanto shownan mi keda korda bo riba Oxi Plus. No lubida, Oxi Plus ta ei pa bo na Botica Santa Cruz y tambe na Botica Dakota. Busca di bo, busca di bo, biba bon, rek bo bida cu Oxi Plus. Akoya Curaçao Resort Villas and Spa ta bo cas na Corsou. Esey ta bo cas na Corsou. No lubida, ke men abo tambe, abo tambe por. Haya bo luga i biba trankil ora bo ta bai Kòrsou. Apartament di tres kamber ku pool privá pa e muchanan por enjoy òf kamber normal tambe si bo den grupo etsetera. Nan tene pa bo. Ta luga masha safe mes. Ora bo drenta di security ta den un kurahe ta grandi ke men un luga hopi hopi safe akoya ta. I ora bo sali nan bo ta bai rèks bo yega den Saliña ei bo ta bai di Vianda Lemien òf bo ta bai seka Shairon na e trùk anochi bai dal bo sòpi di marisko. Ah? So ta seka Shairon, de hanchi makaku. De hanchi makaku. No sabe. Ok. Mientras tanto, shownan, mi kier avisa bo tambe ku Primito Pest Control te raton matadó. Si bo tin problema ku kakalaka, forminga, raton, djaka, ranka sali bai na e kiosko pariba di Nagico of Subway na Dakota. Pasobra einan nan tin tur loke bo mester pa asina kaba ku e insektonan ku tur molester pa bo. Amstel Bright ta kòrda bo ku ora bo kumpra Kaha di Amstel Bright, bleki of boter, anto bo bo ta pone bo nomber ku bo kor riba resibo, anto WhatsApp nan, manda e resibo ku e nomber riba 592 5244 i bo tin chèns di gana un jug i dos kaha di serbes, un jug speshal ku nan tin i dos kaha di serbes. The Movies! Kier akorda bo ku nan tin pelikulanan Shelter i Send Help ta dos pelikula nobo ku a yega i abo tambe por ta sinta rustig i wak bo pelikula. Mike's Super Disco ta anunsiá ku dia seis, dia seis, sí, otro siman shownan, otro siman dia seis di febrüari, sinku or dja tardi, e Juve SW ta kuminsá. After Work Jam Na Buchi's Bar Buchi Banana hopi DJ lo tei, anto tambe guest starnan manera Mighty Rat y Rusty lo pone ambiente cu e soca pa riba ya. Wak pa bo tei, bo no olbida. No escucha Tighter. Tighter. Si tur e cantica nei. Tighter. Si bella forma ta la te bia laatste tempo ta tighter. Ke pasa? Ala ke pasa? Ke pa ala te ke pasa la? Aha, un kopa drecha e kurpa. Kiko ta mama Juana? Kos pa weekend. Syrup, ginger lime. Ginger lime. Kos kompleto. Kopa, mira kopa aí. Se pase mabi, ta mabi. Si, pasobra nan ta skucha nos, e ta nan ta skucha nos, nos stem ta manera tin. Si ku mi tin klabo tambe ki den. Si, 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 e ta gekruid, e ta gekruid. Kos kompleto. E ta un syrup ginger lime. Bai poko poko de pasobra e por kibra bo forsa. E ta kibra mi forsa? Bo wak bo poko poko. No, mi ta Mi no por fuerte. drumi, mi no bai drumi trempa awe nochi ocho ora bo dale, anto bai drumi mesora. E tin klabo, tin klabo di kushina tambe tin. Klabo di kushina, kompleto. Mi ta unda nan ta bende ku nan pasobra por ta di bo tambe bo stem tambe ta asina ki sera manera di nos di amigo Patrick. A la trese ta tipo keda ku ta mama wane ta. No no mi sa ke hendenan di nos ta trese pa nos. E ta rebiba bo. Por e keri bo sa ke ta djaluna mi stem ta nechi nechi pa bo sa. Blit blit. Tende na wari San Nicolas cheke pa mi nan ta hasi un limpiesa den kura nos tin reportero nan riba kaya tur kaminda anto nan a di ku nos mira e clean up ku nan tumando lugar aki lugar nan a bende tur e autonan den kura. Nan a bende autonan ei den kurá i aha de doño di planta. Em nan a disidí di dal un clean up. Ke nos bai ku e imágennan di Wadi Polis? Imágennan di Wadi Polis. Prenio, ban un rato aki pasobra nos kolega Kevin Valderrama ta tur bachá ku su ku su kome koi kome koi ku bo ta pone no ta flus. Colbert. Un, sí, nan tin un nomber, pero mo olvidé. Pero anyway, e ta nana hunto cu Prome Minister Mike Eman den momentonan aki pasobra e bon comun ta on. Anto nos ta live enanan pa mustra bo con el a habri yera y con el a sigui awe. Ayera ta un exposicion, awe ta e dia oficial caminda e conferencia grandi ta tumando lugar y ta mensahenan importante cu ta sali for di e tipo di conferencianan asina aki. Adelante Kevin. Danki Speed, coleganan di studio p'e pase. Manera menciona, ayera a duna e apertura oficial unda lo tin 51 boot. Awo ki nos ta continuando cu loke ta e programa. Con a bay prome nos? Hopi contento cu e cantidad di bisa den cada skina di Aruba Bo ta mira representacion awe den e sala mescos cu ayera y esey ta duna nos un sentido grandi di satisfaccion pasobra pa bo por pone bon comun como un punto central di obhetivo pa hunto nos cana un caminda cu nos por crea prosperidad Pa un i tur den nos komunidat, nos ta bai tin mester di tur hende. I e sentido di kompromiso ku nos a sinti den e dianan aki, ayera ku mas di sinkuenta but di personanan ku ta dediká na servisio boluntarismo den e pais aki, i na e mesun momento awe ku nos tin representantenan di tantu organisashon, di tantu gremio, di henter nos komunidat ku formashon di diferente komishonnan di bario awe tambe i tur e diskursonan ku ta wòrdu presentá awe kada un ta duna nos un un algu èkstra pa nos por pone den konteksto e forma ku nos tin ku kana pa e bon komun. E bon komun ke men un pais kaminda ku e prosperidat ta wòrdu mihor kompartí, e protekshon di nos naturalesa, inklushon di tur hende. Bon komun ta adresá tambe ku nos tin un responsabilidat awe pa e futuro generashon i tur e temanan aki ta rekerí un komunidat kaminda ku nos ta tene mas kuenta uno ku pa otro. Amor próhimo ta importante, konvivensia ta importante, sentido di solidaridat ta importante i. Diferente di e personanan ka papia awe a articulá di diferente forma e pensamento aki i nos ta sumamente contento ku nos por tin por ehempel ex prome minister Balkenende akinan, nos tin profesornan grandi manera Ad Verbrugge, Jelle van Baardewijk akinan, nos lo tin tambe di nos localnan, nos lo tin Esther Gomes, señora Franken ka papia den forma hopi elocuente, ambos ka papia hopi elocuente y djes aki nos tin señor Tico Cruz tambe, nos ta bay tin señor Franciel Laclay, señor Franciel Laclay tambe cu ta bay comparti su vision con bon comun mester ta parti tambe di e motivacion pa e proteccion di nos naturaleza. Nos ta hopi hopi contento. Danki. Danki Prome Minister. Esei ta despues palabranan di Prome Minister. Nos tin otro di oradornan internacional, meneer Ad Verbrugge. Meneer, hoe gaat het? Hoe, hoe voelt u om vandaag hier te zijn op die conferentie? Nou, heel bijzonder. Ja, ik ben vereerd om hier te mogen komen. En um, ik, het is de eerste keer dat ik in de, de Caribbean ben. En um, het is een eerste keer, eerste keer op Aruba? Eerste keer op Aruba ook. Ja, maar zelfs de Caribisch gebied. En wat, wat heeft u in agenda voor vandaag? Um, nou, vandaag heb ik um, mijn voordracht uh, gehouden, in het panel uh, gezeten. En um, we zullen vanmiddag nog, nou, wellicht ook nog een podcast opnemen. Niet alleen met jullie, maar met ons eigen kanaal, De Nieuwe Wereld. Ja. ja. Oké, okay, wat leuk. Dankjewel meneer. Ja, graag gedaan. Ja. Esei ta de palabra di meneer Ad Verbrugge, manera el a menshoná, mainta trempan e tabata den e panel. Ta conversando, dunando algun palabra durante e Good Common Conference. Meneer ta di papia? Sigur. Meneer, con a bay? E nomber? Bon, si, mi ta Michael Lampe. Y. Conta nos con experiencia ta bayendo te cu den e Good Common Conference. Tremendo, mi ta kere awe nos diferente hendenan, ayera NGO's-nan di nos comunidad, tur ta awe reflexionando eigenlijk riba e tema di pa Aruba, no? Kico ta e bon comun, con nos por traha, mi no bisa e palabra hunto necesariamente, pero si pone cabesnan hunto pa Aruba por bay dilanti, un tema manera un bon comun y e diferente Invitadonan ku ta ei internashonalmente, e profesornan ku ta ei, pero tambe esnan ku ta traha den bo komunidat ta reflekshoná riba e tema aki, ta reflekshoná kon nos por drenta den un era nobo na unda ku nos tur por duna di nos parti den e kualke área ku nos kier duna den djele pa asina nos por pone nos kabesnan huntu i al final di dia Aruba ta loke lo sali ganá pa loke ta e bon komun. E bon komun ta un tema ku. Mi ta kere hopi di nos ta ta wòrdu inspirá dor di djele i mas ainda dor di un konferensia asina aki. I manera awe nos por a wak diferente temanan akadémiko pero tambe kon esaki por tin un impakto real riba organisashonnan ku ya pa aña ta kontribuí kaba na bo bon komun di bo isla i ku ta hasiel ku amor, no ta solamente pa plaka pero tambe pa tin un impakto positivo, un impakto sosial, edukashonal i kresementu real den un balanse. E crecemento pa bo isla. Ke men hopi inspirativo, mi ta kere awe atrobe nos por wak hopi hende ku ta kinan i tambe dor di e speakersnan mes tambe ku seguramente ta un dia produktivo i ku hopi hende lo bai kas ku hopi inspirashon pa sigui traha pa e bon komun di nos isla. Danki Michael pa bo palabranan. Otro persona mas ku ta kinan, Michael Lampe. Nos sa ku Michael ta desaroya den e area di loke ta kultura. Meneer Tico Cruz, kon a bai? Konta nos kon e konferensia ta bayendo di Bon Komun awe tardi. Bon, mi mester bisa ku djayer a kaba ora mi a bin pa e eksibishon, mi a keda hopi impreshoná pa mira e kantidat di gruponan na Aruba ku ta hasi hopi trabou boluntario i institushonal pa yuda trese e sintimentu di ku nos ta pertenesé na otro i ku ta yuda otro ora ku den sirkunstansianan un individuo su so no por. Men ayera tabata un dia hopi bunita i awe nos ta mira tambe ku e diferente ponentenan ta trese puntonan di bista i perspektivanan dilanti ku ta duna un mihó komprendimentu pakiko nos ta e dinámika aki. Ku hendenan ta bin huntu, traha huntu pa yuda pa un kausa. Masha danki pa e palabra, meneer. Danki. Esei ta despues algun di e oradornan internashonal i e hendenan presente ku nan a den e konferensia di Bon Komun ku kuminsá mainta nuebor ku palabra di minister di Turismo Wendy Cecilia. Naturalmente el a kontinuá ku algun kombersashon, pregunta di públiko i nos tin minister di Turismo kinan presente, Turismo, Transporte i Labor. Kon a bai meneer Cecilia? No, un felis tardi Kevin, un felis tardi na komunidat di Aruba. Nos ta hopi bon, hopi kontento, hopi satisfecho. Awe ta klousurá e konferensia internashonal ariba e bon komun, International Common Good Conference. Esaki a krea un union den Reino Hulandes. Bo ta mira diferente Exponentenan politico, bo ta mira ministersnan di Sint Maarten, ministersnan di Kòrsou, ex prome minister di Hulanda Jan Peter Balkenende presente awe ku a trese un union den Reino pa diskutí, pa reflekshoná ariba un tópiko sumamente importante den mundu den momentonan aki, den demokrasianan alrededor di mundu. Esta e konsepto di the common good, di kiko ta guia nos, kiko ta e balornan públiko ku ta guia desishonnan gubernamental. ku ta guia nos desishonnan komo persona i tambe ku ta move sosiedat i ta uni sosiedat. Ayera tabata tin un momento hopi speshal unda ku e diferente NGOsnan lokal lo por a konektá ku diferente miembronan di nos komunidat pasobra algu ku a bai pèrdí den último añanan aki ta e koheshon sosial, ta e responsabilidat ku nos tin un pa ku otro pa e aspekto di amor pa próhimo. Nos tur a lanta ta skucha. For di yong, sigur mi persona ku bo mester stima bo bisiñanan, bo mester tin amor pa próhimo, bo mester ku stima bo próhimo manera bo mes i balorá un un pa ku otro. I esaki ta balornan, prinsipionan ku ku a bai pèrdí ku nos ke restorá. Pero na e nivelnan di mas haltu, na nivelnan gubernamental, na gobernantenan, na ministersnan, na polítikonan, na institutonan di gobièrnu nos tin ku realisá tambe ku nos. Tambe tin un responsabilidat pa persiguí konstantemente e common good, e bon komun. I esaki mester tradusí su mes den desishonnan gubernamental, den maneho, den tambe den kon nos ta atendé ku nos komunidat. Pasobra the common good, manera nos a indiká, pa nos ta ku oportunidat, ku felisidat i prosperidat ta yega pa tur ku ta forma parti di nos komunidat. I gobièrnu tin un tarea den esaki. Institutonan gubernamental tin un tarea den esaki, sosiedat tin un tarea den esaki i sigur tambe e mundu komersial tin un tarea prinsipal den esaki. Mi ta kere e konsepto di common good ta uni diferente partinan sosial, gobièrnu, komunidat, komersio ta uni tras di un aspirashon nashonal pa nos por logra realisá oportunidat, Felisidat i prosperidat pa tur ku ta forma parti di nos komunidat i awe bo por mira ku eksponentenan importante, profesornan, dòkternan, filósofonan ta bini pa kompartí nan pensamentu i Aruba un bia mas ta anfitrion pa un konferensha internashonal i nos ta lidera konseptonan moderno inovativo den Reino Hulandes mesun kos ku Aruba ta ta leading den lokual ku ta transishon energétiko riba sostenibilidat. Aruba awoki un biaha mas ta leading riba temanan di public values, the common good, e bon komun ta un balor públiko ku mester guia nos tur, ku mester uni nos tur i atrobe un biaha mas nos deseo ta pa Aruba ta un showcase di kon nos ta pone the common good den práktika. Kon Minister mira engagement di públiko e preguntanan? No, hopi bon. Bo ta mira ku den sala bo tin diferente hefenan di departamento, diferente miembronan di organisashonnan sosial, miembronan di nos komunidat, lidernan di nos komunidat, akademia presente pa wòrdu inspirá. Pasobra tur e oradornan awe ta bai kompartí sabiduria i nos ta bai apsorbé esaki i mas importante ta move di teoria pa práktika. I bo ta mira ku bo tin un sala di personanan komprometí, personanan engage, envolví, i esaki ta un señal positivo. E konferensha aki a krea hopi espektativa. Esaki, manera nos indiká kaba, ta un soño di nos Prome Minister Mike Eman ku a bira realidat pasobra prome bes ku e tópiko aki di The Common Good a drenta den e sfera públiko na Aruba a ta na binti binti un, binti binti dos, ora ku nos Prome Minister aktual Mike Eman e tempu e lider di oposishon a bai den kada bario, den parlamento, den konferenshanan internashonal na Hulanda i papia ariba e aspirashon kolektivo aki ku nos mester tin komo pais i esaki ta ta inspirá a base di E oradornan ku ta ei awe presente, manera Michael Sandel di Harvard, Jan Peter Balkenende, Ad Verbrugge, Jelle van Baardewijk, tur ta outornan, filosofonan grandi ku a skibi riba e tema aki. I pa nos ta anfitrion pa e konferensha aki ta un plaser, un satisfakshon i sigur bo ta mira un sala di lidernan di nos komunidat komprometí pa nos por hasi di Aruba un One Happy Common Good Island pasobra e ta responsabilidat di nos tur, e ta rekerí esfuerso di nos tur. Danki minister pa e palabranan. Sigui ku e konferensia. Danki. Esei ta pues algun di e palabranan di hendenan presente, oradornan lokal, internashonal, prome minister, minister di turismo. Esei tabata tur kinan desde Renaissance Convention Center. Nos bai bek pa studio. Felis fin di siman. Bon fin di siman pa Kevin Valderrama bibo y nan for di Renaissance Convention Center diciendo informacion pa nos riba e conferencia di The Common Good. Tin un or mas 48 minuut mi ke informa bo cu For di basta trempan kaba nos ta risibiendo keho di komunidat di esnan ku tin ku paga nan number di outo. Aparentemente dia dos di februari ta ultimo dia pa por paga bo bo number di outo i despues di e fecha klaro lo bo haña multa. Mi wak kinan januari, februari dia dos ta djaluna. Ke men e ku ta djaluna e hendenan ta kuminsá bai paga nan number tur e dianan aki. Awor ki kaba pa un or di merdia, un sinkuenta minüt pasá, un persona yega na MFA Santa Cruz pa bai paga su number, nan a bis'é no tin mas number pa awe. E tin tantu hende, ta un solo trahadó tin na MFA i e tin ku atendé i bo tin ku bai. Nan a bai nort i awor ki nan a kaba yega na MFA Nort i na MFA Nort ta mesun storia. Un trahadó so tin, tin hende sintá ei den kapa, no ta aseptá mas plaka. Ke men, bo tin ku paga gobièrnu, pero gobièrnu no ke tuma bo sèn, pero si djaluna pasa bo ta haña multa. Pero mi no ta kulpa nan shen por shento tampoco. No, no, pasobra bo ta warda te último dia, pero Esei ta problema. pero ta wou e plaka ta ei, no? Mi tin, mi tin un, si, pero fi desèmber bo ke men, bo ta, bo a kobra desèmber, bo a kobra yanüari, ke men. Esei ta Mi, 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 ta- mi ta comprende. Cultura rubiano ta pasioso. Cultura portugues ta paga poco a poco. Cultura rubiano ta paga e ultimo dia. No, no, esei. Mi, mi, wak, mi, mi por bringa cu Demp, mi por bringa cu Demp tur dia. Pasobra mi tin un copa reclama Demp awe trobe. Pero, de, y mas hende, mes cu nan yama bo, Pascal, nan yama mi tambe. Pero, amo bay paga december, ruman. Bay yega den, tambe cu Dios. Bashi, bashi. Bashi. Ma paga tur e plachi numa. Ba, ba, mis, ba, by mistake ma lubida un. By mistake. Pasobra e auto para na garage, ma lubida mes riba e auto. Ma papia ku un brother awe. E di, no, ma papia ku un brother yera, e di ku mi, ah, mi tin bai den mainta den pan. Mi di ku mi ruman, ata mi karchi aki, ata kone dje auto, hasi un fabor, paga e plachi aki pa mi pasobra ma lubida di pag'é. E di ku mi ta bai seis ora di mainta. Olo. 30 hende dilanti. Eh, eh. Seis or kaba. Seis or mainta. Prome ku sol a subi. Pero awor, awor ruman. A nueve or la e a bini ku mi, ey, ta kla. Nueve or la kaba. Si, tres ora, tres ora. Awor, mi ta komprende, pero ruman, mi no por kulpa dem. Ruman, tende, o, e excuse ta, mane bo bisa nan, mane bo bisa, mi bisa bo. Pero foi december of november, por ku sa paga kaba, nan ta bini bisa bo, si, pero awor mi tin e plaka. Mi ta komprende, pero, Pero, e ora bo por kulpa dem. E ora bo ke pa den bo habri binticuatro shete pa bo, tin bia mi ta reclama pasobra tin bia nan ta sera pa kico tan ta sera e lugar. Djaluna mes poco dia nan ta tey pasobra gobierno duna un un snipperdag trobe pa hende nan bay sosega nan curpa pasobra ta hopi cansa e ambtenaar ta hopi cansa. Mucho calor si. Pero si. Mucho calor. Anto e ora ey mi ta punti mi mes rumannan bo mi no mi no riba e koki mi no por bringa cu den pa bosnan pasobra Anuncia tres luna pasa caba, bay paga. Pero Smith, tin solucion, pasobra wak, mi comprende e cultura Online tambe. tambe bo por haci, online. Si bo por online, pero hopi hende ta haci cos Pero mi tin mas online. problema cu dem. Un problema cu dem ta, si cu mi tin ta, cu miho bo coge florin di Aruba, no us'e mas. Betaal, betaalmiddel. Als betaalmiddel. AWG. Si, pasobra na dem nan ta tuma bo placa. Mane Pascal di paso abosnan lo por controla placa. Paso bosnan ta hortei den. Epa, e cosa ki manteneu mi seka aba. No, pero la pasa. El a controla. Anto no un Ken ta florin. controla ken? Un trahador horta mas ku un miyon florin. Ken ta controla ken? Anto e solucion di director ta nos tuma placa cash mas. Si. Ke en bes di bai busca e buraco unda e trahadornan ta horta, Pero bo era kohe si bo grandi. tuma cash mas. Pasobra el a horta lunas largo. Hopi tempo. Hopi tempo. Pasa millones. Anto despues, bravo, di tuma placa cash mas. Sí, anteayer bo a pas'é toch? Sí. Anteayer nos a papia di tambe, sí. Awo, mi ta komprendé, despues a bin un otro, mi ta komprendé, pero awo tin otro problema. Rumannan, placha kaba atrobe. Anto, Placha kaba? Placha kaba, anto, wak, mi, mi, mi ta purba pensa, no? Pasobra bo, boso ta hiba duna servisio. Bo no por yega bisa ami ku djesinko, maito, hende bin pa registrá outo, registrá, registrá. Mainta, djesinku outo, mèrdia, djesinku outo. Bo ta komprendé? Anto, 30 outo pa dia bo sa registrá. Na Aruba, awor aki ultimamente, benta di outo ta haltu. Aña pasá nos a importá 6000 outo nobo. Anto bosnan ta disidí ku ta 30 outo, djesinku mainta, djesinku atari, bosnan por ko. Ora hende yega no tin number mas. Esaki no por ruman. Na dado momento boso mester kuminsá realisá ku boso mester amplia boso servisio, pasobra e servisio no ta bon. Nan por registrá kuater outo pa ora. Nos nos bisa na hulandes, sorry, e no ta, e no ta, e no ta, e no ta accesibel pa e clientenan, e no ta klantvriendelijk. Ruman, pero ta, e kos ke ta pasa solamente Aruba traha den gobierno mi ruman. Aha. Un negoshi, Ok. poko, paso aha por si bo tin un restaurant di bende hotdog. Ora bo mira ku bo hotdog ta kabando, godvriend. Mi ta buska mas. Mi ta buska mas pa. Pero bo ta wòrdu e kaba. Wel, na Aruba. Bo ta wòrdu bo stock baha, bo ta bo ta renew. Bo ta renew. Na Aruba no. Dem ta wòrdu e ultimo number kaba. E plachi, no? E plachi. Ambtenarij, ambtenarij. E number kaba. Cultura ambtenarij. E number kaba. Pero esei no ta tur. Apart ku plachi ta kaba ku bo, tin di nan den, of tin tin un hefe den ku ta kere ku e ta doño i e ta surpasá kualke dekreto di gobièrnu. Decreto di gobierno. Ta Superman of Superwoman? Tin abi di hende ku a bai registrá ku a haya decreto di gobierno permiso di O, O, openbaar vervoer, O. Anto ora yega nan, pasobra aparentemente tin tantu number, anto nan a haya gobierno ta otorgando, meskos nan ta obliga TX o kiko. Mi sabi no, te tantu nos tin i nos no ta bai, nos no ta rekonosé e decreto. Ke men nan no ta bai traha plach pa bo so. Ta nan ta manda e den ruman. Un hefe. ku ta atendé ku number di outo bisa bo ku e no ta respetá e dekreto. Pues un kos grandi kos e ta, no? Di gobièrnu, di minister, di gobièrnu ku departamento. Anto ke men abo ta haya bo dekreto ku bo bo oh bo tin bo outo kumprá kaba pa bo duna servisio pasobra tu kompania bo tin pa bo por paga belasting ko e e ámtenar ta bisa bo ku mi no ta registrá bo mi no mi no mi ta bai traha ku mi ta mi ta rekonosé kon aki ke men ke men. Anto ami la pasa ora bai seka gobernador. Pasobra gobernador a firma dekreto. Hermano, Staten a trael e gobernador ta firm'el. Anto esaki mi ta pone mi mes ta ki servicio. E ministerio mester fura. Bos nan ta traha pa pueblo o pa ken bos ta traha? Ta mi pregunta. Pa ken bos ta traha? Pa pueblo o pa ken? Pasobra atrobe ami tin un lugar di bende hamburger, si mi sinti ku e stock di hamburger ta kabando, mi tin ku prepara mi otro stock. Pero na Aruba e plachi ta kaba, ta keda dos siman sin plachi. Auto nobo, bo no por registrá, ta djesinku pa mainta, djesinku pa tardi, tur hende sa. Nan mas ku nan mas ku tur hende ku ta kobra belasting sa kuantu auto ta drenta i kuantu belasting ta wòrdu pagá, kuantu invoerrecht ta wòrdu pagá. Korekto. Anto, bo ta bin splika mi ku boso no ta wak e kantidat di auto ku ta drenta etsetera nobo ku mester wòrdu, boso tin un kalkulashon ongeveer ku mester hasi sierto konan na nos departamento di impuesto pa duna un servisio na e komunidat. Wak, atrobe, esun ku bai, esun ku bai paga lat number di outo, pa mi, mi, mi ta bai defende nan 100% pasobra mi ke kere boso por pone mas hende si den sierto temporada, pero anyhow, nan por paga dos uno pasa kaba, nan a bai awor ultimo last minute, ok, mi, mi, mi ta, mi ta ko. Pero esun di plachi number ku ta kaba. But one job to do bo tin ruman. Bo mester kusa avisa kanta for tren pan. Bo sa ku tin mas auto ariba kaminda i bo sa no tin plachi. Ami ta kumpra un auto nobo pa mi flota, mi no por pone riba kaya pasobra mi no por haya plachi. Mi no por registr'é pasobra ta diesinku pa dia. Kompanianan di auto ta man na kabes. Nan ta yega mainta i bisa no, nos tin diesinku kaba. Nos por registra mas auto. Pero awor nos a tuma nota un par di dia pasá gobierno a bini ku un ya upgrade training pa tur e diensthoofdennan, afdelinghoofdennan, direktornan. Awor e kehonan aki nan No ta ta hoy nen esei na kuminsá men. ruman. Ainda ainda di ambtenaar ta bay reklamá e koe tambe. Ke men bo sa kuantu biaha nan a purba kaba bin ku un maneho nobo di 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 upgrade Sí. honi. Tur ta den historisch archief den Lachi. Plaka bentá afondo. E direktor a me a bisa. Plaka benta afondo. Nan a bisa nos tambe speed ku na Departamento di Directie Infrastructuur en Planning, Na dip. na dip, aparentemente e director nobo, mi ta kere ta Maduro, so mep director ketu bai, a disi, no a nombra un representante di dip pa notario. Ke men tur e e traspasonan di tereno na notario ta wantá. Pasobra ambte no gobierno no nombra un Ambtenaar aangewezen ku e por firma Notariële akten ki den nomber di Land Aruba, den nomber di Land dip. Aruba, si. Pe En kada biaha bo mester kambia nomber por un nomber, aparentemente no tin un nomber y notarionan ta para man cruzá, yen hende ku mester pasa tereno no por Ke men pasobra trabou ta stagná einan to. stagná un Bo par tin di un tereno, bo par di tin di dia bai kaba. traha, bo tin di kumpra kas, ku tur Awor e esei. problema ta ku ora nos ta hasi kon aki di land, bo sa, anos no sa, ami ta na dip, mi ta na dip, pero e pueblo ta reklamá. E pagadó di belasting a reklamá. Anto anos tin un dere, nos tin un obligashon di trese koki dilanti. Anto esnan ta rabia ku nos. Pero e tarea di prensa ta di kontrolá e situashon aki tambe den un pais demokrátiko i p'esei nos tin e kuater poder den un pais demokrátiko. Anto bo tin mag di us'el, e basta bo no us'el robes si. Pero esei nan tin di komprondé si. Hende mester komprondé ku no ta kritiká bo ta kritiká pero ta kontrolá bo ta kontrolá pa koregí e situashon i pa hasi el mas asesibel, mas fásil pa e pueblo, pa e komunidat, pasobra nos tambe ta sirbidor di pueblo. I einan no ta e úniko problema, pasobra na wardanan di polis, sierto warda di polis, aparentemente e e koe seka man di polis ta na mes uniform. Ora aba komo no tin hand towel pa dos, tres luna kaba. Aparentemente awor na kore trese pasobra e papel wc tambe ta kabando. Na mas ku un warda, nan no tin. Na e poli e polis no tin kon pa seka nan atras, anto ni pa seka nan man. Bai trabou ku bo lenso. Bai ku bo lenso. Bai ku bo lenso. Het wordt, Bai ku bo lenso. It's too much riba djobièrnè aki. Esaki ta bira too No, pero much. mi ta gaña bo, wak. Wak, mi, mi, pero kon bosnan por laga un, dos, tres luna ku e polis no tin hand towel? Ah, e ta normal. Anto mas ku un warda. Kon por ta posibel ku na dado momento bo sinti ku papel di wc tambe ta kabando? Shownan, lagi nèk. Mi ke men, anto tin surplus. Ha? Tin surplus riba papel, pero e polis tin ku bai ku su papel i ròl e papel di wc. A laga un surplus pa bo. So tur kaminda nan ta bisa ku ta bosnan ta bezig ta prònke ku nan proyektonan. Nan a bai dump, nan di ku ta boso proyekto. Nan a bai boso eksposishon di Bon Komun, nan di ta bos, nan proyekto. Danki pa ehekutá tur e proyektonan di mep na e momentonan aki, pasobra bosnan no tin vishon, ruman. Ey, Ricky, manda un algemeen opsporingsbericht pa kalke komersiante por basha un par di papel di wc ku Boso dump poko, poko ròl di papel di wc i hèt touw pa nos polisnan, pasobra si no, nan ta yega na bo asistensia ta hole roi riba bo, gemeente, pa bo sa. Hasi un algemeen opsporing, un AOB. Ata yo ta hole roi. Yo, Yochi! Patricio, tempo di mi tionan defunto ku bo tata defunto aki kòne tabata eksistí no? No, awor kita ta kos. Kòne tabata extraño. Awor Yonchi ta bai trabou ku su papel i ròl di papel i wc den su saki karson. Den su saki karson. Asina un bulto. I su karson ta pretá kabes, ta fet bon, ta dobla tur e papel di wc. Awor ora papel a kaba, Ta cuanto corant bo tin? Tin corant si na wari polis, no? No, corant existi mas no. Oke, no, corant existi mas. Hace tempo. Ta un corant existi, e ta sirbi ni pa sei. Ni pa seca roi. Ay, ay, ay. No, bo mes sa. Pero anyhow, rumannan, esei ta e situacion cu nos tin na Aruba cu e asunto di, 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 di wari polis. Pero, ey, pero papiando di wari polis, nan ta bezig ta clean up, nan ta trahando lugar pa bo auto cu no tin documento, no? Ayer nan a bende basta auto, brommer etc. Y awe nan a cuminsa pick up e conan aki tambe. Mira nan aki. Nos reporteronan riba caya ta activo y. Nan a bende autonan? Si, nan a bende autonan. Asina como bende. Hasta recibo nos a haya, copia di recibo. Ke si bo no bay busca bo auto na Veiling. polis nan ta bende pa bo. Veiling Nan ta anto. veiling. Mi por cumpra un anto. Mi busca un si. Hasta polis nan a cumpra brommer cu auto. Imagina bo. Eh, eh. Si, no, a nan mag. Claro. Si, si, na veiling e ta. Cu e den beslag, bo no ta bini tanto tempo ta duna bo, no? Eh, Cuanto tempo? Un par di luna, si mi ta Awel, equivoca. nan cusa saca nan. Tin mas video pa mi. Wak pone pa mi, otro pa mi. Tin mas, wak carga nan. Wak sa cu forklift saca nan. Cu forklift. Cu forklift. Eh, asina cu ta bay. Ke men, e cura ta limpi pa nos amigunan di Warri San Nicolas nan aki cuminsa haci poco control. Y ese cu no tin seguro, ese cu no a paga number, E nan bo auto bai end up. Den un siman nan ta yena ku rai ruman. Si si. Rato. Nos a busca un pa cumpra. By the way, otro cos, piano ya cu nos a papia di guardia polis, nan con ta para cu e guardia polis aki cu tabata esun principal na Wilhelminastraat aki? Pasobra m'a bini topele den un estado ey, m'a comprende cu le tabata bay bira un dje dependencianan di nos gobernador, pero e ta para ke Dubai. No, tin un disputa legal den momentonan aki, pasobra prome cu nan a gobierno a bisa cu gobernador lo bay haye, ta tin un otro comerciante cu ta bezig tambe pa desaroy'é. Pero aki nan, aki nan tin un kos a tranka, mi no sa kiko pasa, tin un tardansa chikito, mi no sa dikon. Aparentemente gobernador no ta interesá mas tampoco. Ah, ke foi? Ke mi awoki ya si a desaroy'é, pero mi no tene nada ainda. Pero mester tuma un desishon si, pasobra si bo si keda tarda, tin un chòlder i nan ta peg'é na kandela konstant. Konstantemente. E ta hasiendo su intento pa vlame. I no solamente vlame, e si e vlame, e lugar ei ta bira un desastre, pasobra e ora ei AIB Bank tur ta bai. Ya. Entonces, entonces ya sufrí boso dan. Pero aparentemente e, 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 e adicto con problema mental, e un, un guy con problema serio mental, e ta haci desastre y ni gente haci nada con él tampoco. Esta manera, rey den e área. Wilhelminastraat. Sí, ahí está rey den calle di reina. Ahora nos bawa ku nos papia porta di guardia polis lo hinke den un cel nai. Tin cel den. E mester de den ki lugar bia pasa. Men te ku na sali. Pa ora decidí ser un lugar, na men awo na bon será. Ni hende por drenta mai den, pero pafó e ta kana den kurá. Kami e ta drumi banda di e lugar kaminda oficina di nos amigo Koyak tabata ta. Ah, Koyak, si, si, si. Einan e ta drumi. Ke men Koyak a sali, e adikto drenta. E di Koyak tabata Hefe di droga, e di debe wasi la laga un krenche ko atras y nada, benta, pero su kachó duk e tempo ayey, a bis'é, aki nan tin, ki nan tin, el a kita tur, benta afó y kima. Pero esey ta e situacion cu tin. Pero wak rato, pasobra esey ta na San Nicolas, anto. Cabe drenta un noticia di ultimo ora aki. Cabe drenta un noticia di ultimo ora, e ta bisa lo siguiente. For di dia promé di febrüari benidero, e weekend aki, for di dia promé di febrüari benidero, Aruba lo tin su promé Coordinador Nacional di Maneho di Hóben, Nationale Coördinator Jeugdbeleid. Bo ta ei? Sí. Promé di febrüari, e promé Coordinador Nacional di Maneho di Hóben di Aruba. E nombramentu aki ta marka un logro importante den e fortalesamento kontinuo di e maneho di hóben pa futuro i kolaborashon ku partnernan den sektor. Ministerio di Relashonnan di Reino, Edukashon, Hubentut, Inovashon i Deporte ta anunsiá, Gerlin Cruz, ta anunsiá ku Rey Michelin Misha Raymond ta wòrdu nombrá ofisialmente komo Koordinador Nashonal di Maneho di Hóben desde promé di febrüari benidero. Den e ròl aki, Misha Raymond lo traha di serka ku organisashonnan, instansianan i partnernan den sektor ku tin di aber ku entre otro e kuido, desaroyo i seguridat di hóben, ku enfoke riba fortalesé kolaborashon, sostené i desaroyá inisiativanan pa hóben i konektá e maneho di hóben ku práktika. E lo funshoná komo punto di kontakto pa e sektor i kontribuí na e desaroyo kontinuo di e maneho di hóben pa futuro di Aruba. Misha Raymond ta un sikólogo ku mas di dies aña di eksperiencia ku un spesialisashon partikular den salud mental di mucha i hóben. Ademas, e tin eksperiencia administrativo komo eks miembro di Parlamento di Aruba. Ku su kombinashon di su ekspertisio profeshonal, eksperiencia komo parlamentario i konosementu di e vèlt, e ta trese eksperiencia balioso paden. E Koordinador Nashonal di Maneho di Hóben lo konsentrá riba aliñá mihó e inisiativanan, proyektonan i aktividatnan pa hóben, fortalesé komunikashon entre partnernan i sostené akshonnan komun ku e meta pa krea un enfoke mas fuerte i mas koherente pa e bienestar di hóben na Aruba. Minister Gerlin Cruz ta ekspresá su konfiansa den Misha Raymond i ta mira ku entusiasmo pa un kolaborashon konstruktivo ku e sektor di hóben. Hunto nos ta traha pa construi un futuro caminda un futuro caminda por desaroya hopi mas y por logra hopi mas pa e hobennan di Aruba. Pues Den e caso aki nan wak su color politico, nan wak su profesionalismo. Nan wak su profesionalismo y ora tiki tiki e partido of e tabata cu Ursel. Raiz. Raiz el a sali despues di eleccion after prome eleccion despues di eleccion a sali. Y awoki el a bay traha cu Minister Gerlin Croes. Mi sa si ta bay den futuro, no bisa esey. Pero pa cuminsa el a bira coordinador nacional. Y den caso aki. Pero e ta bon di su stof si. E ta, e ta un psicologo, e ta un psicologo di mucha y hoben, dus no tin discusion No discusion riba su preparacion. Preparacion. Y e ta na dune e funcion corecto tambe. Corecto. O sea, den su, den su area. Den su liña. Den su liña. Ke men nos ta haña e prome coordinador nacional pa asuntonan di hoben, Misha Raymond. Nos ta felicit'é y ban mira, desea tur clase di exito den su rol nobo. Awor no como parlamentario ni como psicologo, pero awor como coordinador nacional pa asuntonan di hoben. Shona, bo tin cu paga tiro ora bo ta pone tent no den e ruta, pasobra hasta tent nan ta hortando. Den ruta. Den hende a bai pone tent riba ruta, nan a nan tent a somentá den área di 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 Vondelland. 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 Eh, Vondelland, banda di Banco di Caribe ei. Kofumo bai kuné, kido? Mi kere ta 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 No, no, den Banco di Banco di Caribe. Ta ta un área ku ta bon habitá einan. Au tráfiko No, ta tin pasa kamera tur di ora. seguridat, pero aparentemente e e e tur hende ke koperá pa duna nan Pero imágennan. pero ta bon pa bo bai ankrele ku anker òf pa bo mar'é nu kadena ku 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 slòt kesei riba dje no, kandal. Esei ta un idea no. Esei ta un idea, ta vervelo si. Ta fastioso. Nan mi pasa kinan pasobra e parada di mucha awe, parada di mucha na nort, atencion, atencion, parada di mucha na nort. Wak pa mi. Sent di Bario Nort a presenta parada di mucha di nort, 31 di januari, djasabra, salida dos or. Ok, mi ta ripiti. Centro di Bario Noord ta presenta Parada di Mucha di Noord 31 di januari 2026. Djasabra e salida ta dos or. Ruta di parada Cas di Toribio Gomez na banda di veld bieu di Bubali. Ex veld di Bubali, corecto. Subi caminda principal na Frans Figaroa y termina na Centro di Bario Noord. Tamen esnan gobi mira e parada di muchanan na Noord pa bo sa ku nan ta kla pa bo. Parada di mucha di Noord 31 di januari 2026 ya sa pa salida dos or. Ok, atencion menan aya na Washington na Labalenga pa bo sa ku bo a pidi mi bo a haye. Ateki nan kabi manda nos aki nos hendenan ku ta traha duro pa ser di bario Noord a kaba di informa nos riba esaki. Tambe akinan. Te nos tin mas imagen di e dos muhernan ku a kore. Poko poko nan ta serando e puzzel. Nan ta hayando mas imagen di seguridat di e dos muher brabonan ku a pasa den Cero Blanco awe ku martiu den man pa bin kibra. Mira nan aki. Mira nan, e ta jog. Ata na kareda. Nan ta manera atleta tambe. Koremento. Nan ta manera atleta. Bo aki, di net sound si, no? Cero Blanco. Hm? Di net sound? Su aki nan poniendo na kareda aki. Kore, kore. Esaki no despues anto? Bon, esei no ta mira e auto. Es minsa ta promé of despues. Pero... E koremento ki ta mustra ku ta despues si. Kachó ta blaf ya. Ok, esaki ta e dos e e e dos destroyernan di Seru Blanco awe mardugá. Dos ora i mei. Nan a bin ku martiu den man pa bin kibra auto di hende. Pero Nan tin un rabia riba. Un rabia riba e señor. Ta rabia tin riba e señora. Bon, mi no sa si ta auto korekto na kibra. Wak nan aki, wak nan aki. No, esaki si ta un Ku buso. martiu. Esaki ta un buso grandi. Esaki ta un buso nan mester. Awor Pero i mel nan prepara kor pasobra tin mas i mas saliendo. Yo siempre digo, Pa bo di un bista, no? Esaki no, pero anyhow, imagennan ta saliendo, mas imagen ta saliendo, ke men un ora pa otro nos a sa mas o menos, pasobra nan lo bega tene auto di nan tambe, ke men de ora pa ta sa precies ken nan ta. Ok. E masha fácil. Hoy en dia, hoy en dia bo, bo gato muy fácil, mano. Pero la, nos mester, eh, autoridadnan detenernan mester exigí nan no solamente castigo y prison, pero paga e cosa aki bon Claro. tambe, completo, full. Afneming zaak también su Cu e tras. belasting, pone, pone beslag mi ke men di riba nan entrada y tur loke nan ta nan bienes nan. A Bueno, esei te mas o menos pa awe. Ora nos ta dies pasá aki, ruman. Bo bai kas kaba? Permití mi. Awe ta djabièrnè, no? Awe djabièrnè. Descansá bo kurpo, ruman. Awe ta komienso di un fin di siman ku mi ta spera ku ta eksitoso pa nos Ayer tur. mi ta bira promé ku Djesunor mi a drumi ayer, ruman. Bo tabata Lanta bon mucha. shetor. Anto ora mi a spierta mi a mira ku bani Djesunor i hende, Djesunor i piku hende app mi bisa mi unda mi ta. No ta check, no ta buska pa sa si bo ta drumi. Ami drumi trempan, mi a lanta awe kuator i mei. Ora bo sa mi ta den e den sistema hulandes asina. Pero mi ta kere awe ora bo dal e betrol ei bo ta bai tambe omo. No, e ta kos kompleto. No, esaki ta ocupa deskargando. Awe, awe prome ku nos bai awe den ora di mainta a tuma lugar un akto di despedida di ex griffier di parlamento di Aruba señor Rene Pio Sommer. Resientemente E despues di sufri un bastante tempo reto cu su salud, el a bin fayece y awe Parlamento di Aruba tabatin un ceremonia cortico pero solemne pafo ora cu e corteho funebre a pasa dilanti Parlamento, a baha banderanan na half stok y a habri e porta di e church pa asina e personal di Parlamento por a despedí di nan ex hefe. Pa hopi aña e tabata e griffier, e bo ke yam'é direktor di e Parlamento di Aruba, e personal etcetera. I e griffier aki a fayesé, señor René Pio Sommer, tabata polis, un un inspektor di polis hopi aña i un persona Masha masha korekto mes. Despues di parlamento mi ta kòrd'é tambe den lar, e korte di lar, kaminda ku tambe el a funshoná pa un bon kantidat di aña ainda despues di tabata e griffier di parlamento. Politikonan, mandatarionan, tur ku a konosé i a traha huntu kuné den e periodo ku e tabata griffier, awe a para pafó huntu i a ekspresá palabranan di kondolensia na su famia. Ku señor René Pio Sommer sosega na pas. Amen. A bira dos or mas diestres minuut, manera mi a bisa nos a yegando tiki tiki ki na e parti final di nos informenan pa awe djabièrnè. Awe ta dia 30 di yanüari di aña binti binti Awe seis. djabièrnè, no? Awe ta djabièrnè. Awe ta djabièrnè. Awor bai un chèns, tende? Sunchi dushi pa bosnan, tende? E sunchi aki ta yen di energia pa djaluna boso ta ei bek huntu ku nos. Mas pan ta Godfried ki. No, no pa, no pa Godfried ta. E ke men na Hulanda nan kustumá ku nan tira sunchi. Geen kusje. Geen kusje vandaag. Aki na Aruba. Een droge kus. Aki na Aruba si nos. Sera se pa igual. Aki na Aruba si na final di notisia nan ta manda sunchi o pa colmo a lato men sunchi. Ora bo mande, ora bo no mand'é nan ta rabia tambe. I a la ke men no bai ainda, warato pasobra el a yega Na MFA Paradera, caminda cu e tin informacion pa nos prome cu nos despedi awe completamente di nos informenan djabièrnè 30 di januari, awe ta e prome djabièrnè fin di luna di aña, imagina bo tampoco di nos a tira klapchi y nos a despedi y habri aña nobo y a caba nos a despedi di e prome luna di aña januari. Mester a la busca hende papia cu nesi, pa nos wak pa nos tende for di nan. So, e lugar ta manera bashí pero un di servicio. A lata presente y nan for di MFA Paradera. Laga nos duna e pase mesora na nos colega Edward del Orbe pa conta nos di e ultimo desaroyonan. Ala bon tari. Konta nos e último desaroyonan. Alá, bon tardi. Bon tardi Patrick, bon tardi Speed. Antes un chiu rato asina aki, fin di luna. Si awe mainta nan ke menta tin masha hopi hende mes. Informacion ku nos tin te ora aki ta ku aki no tin number, pero supuestamente ora bo paga bo ta haya number na demp. Esei ta informacion ku nos ta hayando for di esnan ku ta trahando aki na MFA. Dus awor aki tur kos ta masha normal mes, no tin hopi hende. Pero awe mainta supuestamente esaki si tabatin bastante hende kinan y nan ta verwacht di tin mas mañan djaluna, djaluna, djaluna cu Dios su poder. Esey ta informacion cu nos tin te awor aki for di MFA pa bosonan. Alá, bo ta scucha mi? Bo ta scucha mi, Alá? Sí, mi ta skuchando bo. Tende, meneer. Hasi un fabor. Bai check paden si nan ta ora abo bai tuma servisio, bo tin ku tuma un number pa tuma e servisio. Nan ta yama bo, ok, sero kuater teller number kiko. Por a sende su mic un rato, ta sona leu. Awor aki nos ta por ba nos tin un miembro di MFA tambe kinan ku laga nos wak si nos por kombersá kuné duna un tiki mas informashon. Kiko E ta e situacion actualmente aki na MFA? Wel, e ta asina manera tur hende sa, awe ta penultimo dia pa paga number, djaluna tambe ta un dia pa paga number ainda. Awe mainta, manera bo a kla di bisa awor, e tabata tin hopi hende bèrdat, ke men si bo kier bo number djaluna, bin na tempo pa bo haya bo number pa bo por drenta, pa bo por paga. Nan tin dos kahera. Mi ta kere na kada MFA pa hasié bira bai mas lihé, ke men djis yega na tempo, wak Pero no. nos ta hayando hopi reakshon na seka nos redakshon ku ta bisando ku nan ta paga e number pero ora nan bai demp no tin e number, no tin number aktualmente. Korekto, no, esei tambe ami no ta traha na demp, ke men ami no por papia pa nan, pero mi a komprondé ku number nobo no tin aktualmente. Si ta esei ta loke bo ke men. Si mi a paga mi number mi no por haya? Number nobo bo no por haya mi a komprondé. Pero ke men mi duna bo un ehèmpel, bo no tin number mes, bo a bini enton bo kia un number, bo a registrá bo outo nobo enton bo mester un number, mi a komprondé ku e number nobo no tin. Ke men pasa un number di un pa otro si, pero no un number nobo. Asina mi a komprondé. Ok, danki mi hermano. Na bo ordo, felis tardi. Esei ta e informashon ku nos tin te awor aki. Ala, skuchami. Tende, loke mi ke Awor si mi ta splika skucha bo bo. ta, bai abo bisa nan bo ke servisio pa paga bo number. Bo tin ku saka un number chikito, bo a bisa bo ke bai, bo bisa ok, bo ta bai den mashin, bo ta saka bo number, bo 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 ticket pa bo bai paga. Bai wak si tin luga pa paga ainda. Si bai wak si abo drenta ei den, si nan bisa bo no, ta yen kaba. Entonces dos ora di djesinku, bai puntra ei den, si abo drenta, bo por paga bo number awe ainda. Bon, esaki ta locual nos ta haya si, nan wak kico esaki ta, aha, ok, ban pone si, corecto? No tin servicio, no tin, no tin servicio pa pa paga number kinan durante, pero laga nos bay, nos por bay den belasting ariba, laga nos subi bay ariba un rato asina aki. Por wak si kiko ta e situacion, pero manera e meneer a splica ta e supuestamente e numbernan, si mi tin mi a cumpra un auto nobo y mi tin un number nobo, esey no tin actualmente. Entonces esey bo no por haya, pero si ta un number normal cu bo tin caba, esey si bo por haya ainda, pero aha, si bo por bisa algo? Si, wak manera bo sta wak cuanto hende tin awokinan kidenan, wak e horario cu tin, dos ora y diesocho. Magina bo si nan duna mas number cu hende por subi ariba, e ora nan no tin ora y bay cas. Mesun cos e ta mainta, nan ta duna tanto number, pakico? Pasobra si no merdia nan no ta haya chens di come di nada. Enton dor di esey tin hende ta pensa si, pero e ta cera. 12 or, dikon no? Pasobra nan por atendé tantu hende, si no nan no ta logra yega na un break. Ya. Awor e pregunta ta e si nan tin nan number, nan si por haya. Number nobo no tin. Pero sey ke men, pero si nan tin nan number no. Nan ta bin pa paga. Si bo a lesa e papel bon abou, ta skibí awe solamente pa paga belasting. Bo no por hasi ningun otro servisio. Ya, korekto. No tin. Ya. Bon, esei ta informashon ku nos tin. Mi no sa si boso tin otro pregunta aya na studio. Mi pregunta ta, loke mi kere splika bo ta si awor aki, si ami yega einan awor aki, mi ke paga mi number, mi no por mas pasobra ta yen kaba. Ta yen kaba. Korekto, e lokual e ta splika ta si si ami ke yega awor aki pa paga mi number no por mas pasobra ta yen No kaba, tin, no? no tin mas ticket no tin pa bo mas subi ariba pa number haya mas. chèns. Sí, Korekto. I number ki pa ora ta paga. sera? Ki ora Bon, ta esei ta sera? e Ki situashon, ora no ta tin sera? mas number pa paga. Te ki ora boso no ta abri? Normalmente impuesto ta keda kinan te tres or. Nan ta atende hende te tres or, pero ya de dianan aki nan ta bai over te tres or y mei pariba. Y dje nanan nan tin cu bai entrega tur cos na hoofdkantoor, ke men door di esey nan tin cu sali mas trempan pa nan por logra keda cla cuater or y mei cu e rond af di nan. Danki mi hermano. Bon, esey ta e situacion. Bo mes a bisa nan si awor aki si bo bin bo no ta haya number, pero nan ta purbando di tog lidia cu e situacion pa djaluna. Nan ta ferwagt mas hende bin asina ta ku ban wak e koko ki ta bai. Pero anyhow, danki Alá pa informashonnan aki. E pueblo bo me por mira tres or nan MFA nan ta sera y bo no por sigui ko y pero mientras tanto awor ki bo yega bo no tin haya servicio tampoco pasobra no tin luga mas pa pa no tin mas number pa paga bo number. Ke men e esun di plachi ta un ko apart pero esaki ta si abo ke paga nan ta bisa bo ku abo no por. Mi ta sinti tin biaha ku bo bo rek e servicio un tiki den ultimo siman te cu seis or por ehempel. Oké, ban pensa un tiki mas leu. Klantvriendelijk. Pa duna e servicio na e comunidad. Ta pa e pueblo esaki ta. Berdad ta cu e pueblo ta wara ultimo dia pero esaki por, esaki ta nan forsa. Si nan ta por pague mas prome probablemente nan a pague pero e e ta awor nan a cobra, awor di paga nan number nan kier cumpli Pero e departamentonan no tin suficiente hende pa por maneha e cantidad di publico cu ta bin paga. Mester corda tur hende tambe bo por paga online, no olbida. Ke men no ta bay forsa bo curpa bay para den rij, bay sinta pa bo paga cash. Bo por bay riba website di impuesto y paga bo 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 cuenta di bo Met que numero di mayoria auto. biaha hopi hende no no sa con ta haci. Esey ta e ta tin complicado. Si loke e por ta awendia bo tin hendenan cu o generacionnan mas yong ta traha na impuesto nan por hacié. Pero no ta tur hende por hacié. Tin hende otro generacionnan cu no por handle tipo di cosnan asina aki. Ami meta un cu ta paga swipe. Cu men pesey mi ta bisa bo cu ami ta un guy cu ta pon pa bisa bo mi paga online Hende ta hasi konan pa mi, tur loke ta tipo di konan aki, un hende ta hasié pa mi pasobra mi mes no ta hasié. Anto, pero anyhow, ora di paga e number, mi mes ta bai pag'é personalmente, mi ta bai trempan, fe december kaba, oi bo paga e plachi numbernan. Pero e ta e ta sona bo tiki fastioso, ku bo ta yega dos ora i diesinko i bo no por haya number. Anto esei ta naga bo un tiki. Aki bo bisa e amigo di owai seis ora i mainta oi. El a bai dai trinta hende su dilanti. Trinta hende su dilanti, seis ora i mainta. Esaki men ku djaluna awo ta mardugá bo tin ku bai. Manera juve morning bo tin ku bai paga bo number di auto na departamento di impuesto. Trein pa otro siman. Kuminsa trein djaluna awo pa otro siman ku di juve morning. Ke men bo bai trempan mardugá sea bo ta bai na departamento di impuesto me bo ta bai unda e MFA nan situá den diferente distriktonan pa asina bo por kumpli i pa bo no haña multa. Si bo bai pag'é djamars òf djaranson òf djaluna otro wak no ta e ámtenar ta na bo multa. Ta gewoon djaluna manesé djaluna sinku or di atardi ora ku demp sera outomátikamente e sistema ta kambia e tarifa di bo number di outo. Ke men bo bai pag'é djamars seis or di mainta na modo di bisa ya kaba si ta tres shen florin bo number di outo ta e ta bin ku un multa riba dje. Ke men mañan, sorry, djaluna awo ta bo ultimo dia pa bo por cumpli cu bo impuesto di auto, impuesto di wegenbelasting. Caminda bo ta haña bo number di auto y asina bo ta keda nice nice, bo no tin problema e hori cu bo number ta bieu, etcetera. Awor ke ta yega bo ta yega bisa nan ki number bin paga nan ta cobra bo, bo mester bin papel di seguro, nan a dje cone no, djis yega bo ta yega, ey bo bin paga tal number. Cla ta. Cla bo ta, bo ta pag'e. Ke men esei ta e loke mi por bisa bo. Pero anyhow, hopi hende ke bai personalmente, si ta den, nan ke pa tur hende paga, pa tur hende bini den seka nan. Mehor e ambtenaar ta sinti rustig, anto ora e ta, e ta, anyhow. Riba un chel. Riba un chel, hoor. Pero No cansa mi asina no mucho. sta, bo tin acostumbrado. Bo sa cuminsa na stop di tuma placa cash, pa mi e koe ta un falta di respet pa nos florin, pa nos florin. Y. E tanto bai un hende ku ta bai reta nan hiba nan korte. Ami a pensa koi kaba. Un hende por Ma reta. pens'é kaba. Bisa meneer de rechter ma bai ku 2000 florin pa mi paga mi belasting nan a nenga di tum'é. Tum'é. Siendo ku mi ta. pagando moneda legal di pais. Un metodo legal Arubaanse wisselgeld, E AWG. únikonan ku por paga cash ta nos grandinan, anto tin un bentana spesial pa nan. Si ami yega mi por paga. Si un un grandi, un un adulto mayor yega, e si por paga ku cash. Segun mi. Pero así ta. Pero shon, awor si nos yega na final di otro noticiero. Spero ku pronto e departamentonan di gobierno kuminsá duna mas servisio. Kòrda bon, Aruba ta kresiendo. Loke mi ke boso komprondé, Aruba ta kresiendo. Anto bo mester pone duna e mihó servisio. Bo por keda duna ke servisio ke mesun hende. Si bo restaurant a amplia, naturalmente bo tin ku pone mas waiter, mas kòki. Ehèmpel. Pero ora bo ta traha den gobierno, bo no ta wòri pasobra traha òf no traha, bo ta kobra. Esei ta e diferensia ku sektor privá. Traha òf no traha, mañan gobièrnu duna bo un dia liber pa bo ta alegria, pasobra bo ta kobra tòg i bo no a traha. Pero den sektor privá e no por pasa. Anto di biaha bo bisa e kona aki, nan ta rabia ku bo. Pero anos tin mente di sektor privá, kaminda bo tin ku produsí, traha pa bo plaka. Esei ta nos mentalidat. Pero esei nos ta por fet nos mes den departamento di gobièrnu. No. Impor. En ta bai. A bira dos or mas 25 minuut. Pasa un bon y feliz fin di siman. Bai poco poco den trafico. No lubida, polis ta controla diferente puntonan strategico. Si bo tin pensa di bai consumi alcohol, no stuur. Laga un stuur pa bo. Asa 30 we? Awe dia 30, correcto. Djadomingo ta prome di februari. Correcto. Anteori bai poco poco den trafico. Komportá bo mes nèchi, tin aktividatnan karnavalesko, partisipá den nos karnaval i nos ta topa bèk djaluna na e mesun ora i na e mesun emisora. Te djaluna, si Dios ke. Sinti e energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72, sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Drink responsible. Share your Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Eating Pringles, tasting nice así. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share your Pringles in this bacchanal. Share your moments. Enterprises. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival Moments y gana 200 dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. E. foyeto nobo di Kooyman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmèn, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooyman mas serka di bo òf shop online na kooymanbv.com. Kooyman, everything you need to succeed. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Ami mes no ta usador di OxyPlus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa OxyPlus. El a haci un operacion recientemente na su rudia caminda nan a vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Ora mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero desde cu e OxyPlus a yud'el ke por cana mas facil. Mi casada tin problema cu lomba na gracia na e producto cu awe e ta hopi mas mihor. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.